But some chim rip so, some chim rip so, pray a mid cone kmui, jet is a lang rob an, nikuchi neti lie show, robakium bat, sock sokun, how James up. Lu so kyum chibate, some joy prapong. But lu so kyum chibate, some joy prapong, nikuchi neti live. Robakium bat, chmu sock sokun, how James up. Dial nung atati bai. អំពីពុទ្ធសាសនាខ្មែរវត្តខ្មែរហើយនិងភូមិខ្មែរណានេះនឹងអធិប្បាយអំពីពុទ្ធសាសនាខ្មែរណាពុទ្ធសាសនាខ្មែរវត្តខ្មែរនិងភូមិខ្មែរ សួស្តីម្ដងទៀតនេះគឺជានេតិឡាយពេលជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធថាហៅជេមសុក ធ្វើនៅវេលាម៉ោង9:25នាទីវេលាព្រឹកត្រូវនឹងថ្ងៃប្រហស្ទី25ខែកក្កដាឆ្នាំ2019ខ្ញុំបាទតាំងនៅភូមិភាគខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងធ្វើឡាយឆូនៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹងលើកយកមកអធិប្បាយអំពីពុទ្ធសាសនាខ្មែរវត្តខ្មែរនិងភូមិខ្មែរ Today's live show is about Khmer Buddhism. Khmer Buddhist Monastery, Riko Buddhist Pagoda. Khmer Village. Nung ni ye tala talai yom pi put sasana Khmer. Vot Khmer. Hai nung phum Khmer. Ooh! ណាគេក៏ដឹងដែរចេមសុកអើយកុំពិបាកពេកអញ្ចឹងខ្ញុំបាទនឹងលើកយកមកអធិប្បាយដើម្បីស្រាយបំភ្លឺជូនប្រិយមិត្តកូនក្មួយជាទីស្រឡាញ់និងជាទីរាប់អានអំពីពុទ្ធសាសនាខ្មែរវត្តខ្មែរនិងភូមិខ្មែរជាការពិតណាស់យើងមានការច្រឡំថា ពុទ្ធសាសនាតែមួយដែលភាពជាក់ស្ដែងពុទ្ធសាសនាមិនមែនតែមួយទេណាពុទ្ធសាសនាមិនមែនតែមួយទេគឺពុទ្ធសាសនាមានសញ្ញាណសម្គាល់ទីទីពីគ្នាណាសួស្ដីលេងកាមេរ៉ាស្ទឹងត្រែងណាដូច្នេះបើនិយាយអំពីពុទ្ធសាសនានៅក្នុងលោកនេះ មានពុទ្ធសាសនាសកលទេទោះបីគេហៅថាពុទ្ធសាសនាសកលក៏ដោយក៏ពុទ្ធសាសនាមិនដែលមានជាសកលឡើយ 2500 ឆ្នាំជាងណាចាប់តាំងពីសម័យពុទ្ធកាលមកពុទ្ធសាសនាតែងមានដូចតទៅ ដំបងពុទ្ធសាសនាត្រូវបានបែងចែកជាភូមិភាគដែលពុទ្ធសាសនាក្រោយបរិនិព្វានណាដែលពុទ្ធសាសនាក្រោយបរិនិព្វានចែកចេញជាពុទ្ធសាសនាភាគខាងជើងចែកចេញជាពុទ្ធសាសនាភាគខាងត្បូងក្រោយមកពុទ្ធសាសនាក៏បែកចែងទៅជាក្រុមតូចធំណា តែបែកទៅជាក្រុមតូចធំហើយបែកទៅជាក្រុមតូចធំនោះក្រោយមកចាប់បដិសន្ធិអ្វីដែលគេហៅថានិកាយពុទ្ធសាសនាខ្មែរបើនិយាយពីនិកាយធំពុទ្ធសាសនាខ្មែរអាចរាប់បញ្ចូលថាជាពុទ្ធសាសនានៅក្នុងនិកាយថេរវាទ The Theravada Buddhist នឹងបាននិយាយពីពុទ្ធសាសនាខ្មែរជានិកាយធំពុទ្ធសាសនាខ្មែររាប់បញ្ចូលនៅក្នុងនិកាយថេរវាទតែបាននិយាយអំពីនិកាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាពុទ្ធសាសនាខ្មែរចែកជាពីរនិកាយហៅថាមហានិកាយនិងធម្មយុត្តកនិកាយទាំងពីរនឹងហៅរួមនៅប្រទេសកម្ពុជា
ថាពុទ្ធសាសនាខ្មែរណាបន្តមកទៀតហេតុដូចមិនដាច់បានជាពុទ្ធសាសនានៅប្រទេសកម្ពុជាគេត្រូវហៅថាពុទ្ធសាសនាខ្មែរពីព្រោះការប្រតិបត្តិតាំងពីទ្រនឹបតាំងពីរណ្ដាប់តាំងពីរបៀបរបបថ្វាយបង្គំសូត្រជាដើម នឹងសាសនវិធីនានាមានសញ្ញាណសម្គាល់ថាជាវិធីជាសាសនវិធីណាជារបៀបរបបជាការរៀបសូត្រជាការថ្វាយបង្គំតាមបែបខ្មែរដែលមិនដូចការប្រតិបត្តិរបស់ពុទ្ធសាសនាថៃ មិនដូចការប្រតិបត្តិរបស់ពុទ្ធសាសនាឡាវមិនដូចការប្រតិបត្តិរបស់ពុទ្ធសាសនាភូមាមិនដូចការប្រតិបត្តិពុទ្ធសាសនាលង្កាឡើយថ្វីត្បិតតែលង្កាភូមាថៃឡាវខ្មែរហៅរួមថាជាពុទ្ធសាសនានិកាយថេរវាទក៏ដោយ អញ្ចឹងគេសម្គាល់ពុទ្ធសាសនាខ្មែរតាមសញ្ញាណសម្គាល់បែបទី2ណាតាមសញ្ញាណសម្គាល់បែបទី2ពីពុទ្ធសាសនាថៃឡាវភូមិលង្កាណាអញ្ចឹងហើយគេហៅថាខ្មែរប៊ូឌីសឹមគេហៅថាពុទ្ធសាសនាខ្មែរណាសូមលោកអ្នកបងប្អូនកូនក្មួយជ្រាប มันแมนเจตปุตสาสนานั้นโดดแต่เนียเต้ดอลเปิลสรกยิงก่อสร้างหลังเวงปีดามตัวสวัสดิ์ชนามตีกาศัตนะปีดามตัวสวัสดิ์ชนามตีกาศัตยิงเรียบจำสรกหลังเวงยิงเมียนสมาสเพียบ ពុទ្ធសាសនាដតីបានចូលមកប្រតិបត្តិនៅប្រទេសកម្ពុជាមានពុទ្ធសាសនាបែបវៀតណាមមានពុទ្ធសាសនាបែបឡាវបែបថៃបែបភូមាបែបលង្កាបែបមហាយានបែបទីបេយាន បែបឈានយាននិងបែបវិបស្សនានានាដែលមកប្រតិបត្តិនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយយើងយល់ច្រឡំថាពុទ្ធសាសនានឹងអត់មានខុសអីទេដូចតែគ្នាមិនដូចគ្នាទេពុទ្ធសាសនាខ្មែរគឺជាពុទ្ធសាសនាដែលប្រតិបត្តិតាមប្រពៃណីពុទ្ធសាសនាខ្មែរ កាលណាគេនិយាយអំពីពុទ្ធសាសនាខ្មែរអ្នកដែលកំណត់អិរិយាបថការបដិបត្តិណានិងអវយវ័យក្នុងការបង្កើតសេនាសនៈក៏ដូចជាការសាងបព្វជ្ជាគឺជាការកំណត់របស់ព្រះរាជាគណៈដែលយើងហៅគណៈសង្ឃគណៈសង្ឃនោះណា ប្រសិនបើមិនបានកំណត់ដោយបរិជាគណៈដែលជំនុំគ្នានៅក្នុងសន្និបាតសង្ឃមិនកំណត់មកទេហើយការប្រតិបត្តិនោះទីទីពីការកំណត់របស់បរិជាគណៈចាត់ទុកថាមិនមែនជាពុទ្ធសាសនាខ្មែរចង់ប្រតិបត្តិនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដោយគេហៅថាពុទ្ធសាសនា សាធាគឺពុទ្ធសាសនាដែលបដិបត្តិតិតិតិតិតាមជំនឿរបស់ខ្លួនណាហើយបើសិនជាជំនឿនោះមិនមែនជាគោលជំនឿដែលកើតឡើងក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទេគេហៅថាពុទ្ធសាសនាតិតិតិតិមកពីក្រៅសូមលោកអ្នកជ្រាបអញ្ចឹងពុទ្ធសាសនាខ្មែរមានសញ្ញាណសម្គាល់ណា
อันนั้นខ្ញុំជម្រាបប៉ុណ្ណឹងដោយខ្លីឥឡូវចូលទៅដល់គ្រឹះស្ថានពុទ្ធសាសនាខ្មែរសំណួរសួរថាអ្វីជាគ្រឹះស្ថានពុទ្ធសាសនាខ្មែរគ្រឹះស្ថានពុទ្ធសាសនាខ្មែរមានវត្តជាគ្រឹះស្ថានមានវត្តជាគ្រឹះស្ថានណាពុទ្ធសាសនាខ្មែរមានវត្តជាគ្រឹះស្ថាន បើការបដិបត្តិពុទ្ធសាសនាណានៅក្រៅវត្តមិនចូលវត្តណាចាក់ចេញពីវត្តមិនហៅថាពុទ្ធសាសនាខ្មែរទេព្រោះពុទ្ធសាសនាខ្មែរមានគ្រឹះស្ថាននៅនឹងវត្តណាលោកអ្នកជ្រាបឲ្យច្បាស់អានឹងចឹងបន្ទាប់មកទៀត ចូលដល់អវ័យដែលហៅថាវត្តខ្មែរវត្តខ្មែរខុសគ្នាពីវត្តឡាវវត្តថៃវត្តភូមាវត្តលង្កាខុសគ្នាអត់ដូចគ្នាទេវត្តខ្មែរមិនមែនជាមជ្ឈមណ្ឌលដូចថៃឡាវភូមាលង្កាទេវត្តខ្មែរ រៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធរបស់ខ្លួនដោយមានលក្ខណៈសង្គមការខ្មែរវត្តខ្មែរមានណាមានលក្ខណៈរបស់ខ្លួនដោយការរៀបចំសម្គាល់បានថាជាសញ្ញានៃសង្គមការខ្មែរនឹងហៅថាវត្តខ្មែរបងប្អូនជនរួមជាតិកូនក្មួយណា ដែលចង់ស្គាល់អំពីសញ្ញានៃវត្តខ្មែរសូមរកសិភើមួយដែលសរសេរពីទស្សវត្តឆ្នាំ70ដោយលោកតាសុងសៀវមានចំណងជើងថាពុទ្ធសាសនានិងវិទ្យាសាស្ត្រយកមកអានរឹតតែបានជ្រាបព័ត៌មានពិស្ដាអំពីវត្តខ្មែរដូច្នេះវត្តខ្មែរមិនមែនគ្រាន់តែជាទី ថ្វាយបង្គំព្រះធ្វើសាសនវិធីបន្ទានប្រពៃណីជាតិនិងប្រពៃណីសាសនាបត់ដុតខ្មោចសាងបព្វជាតែប៉ុណ្្នឹងទេវត្តខ្មែរមានសារៈសំខាន់ជាគ្រឹះដ៏សំខាន់នៅក្នុងសង្គមខ្មែរវត្តខ្មែរជា foundational part of the Khmer society វត្តខ្មែរគឺជាគ្រឹះស្ថានដ៏សំខាន់នៃសង្គមការខ្មែរដែលមិនមែនគ្រាន់តែជាទីថ្វាយបង្គំព្រះសែនព្រេនស្បត់ស្បាយសាងបព្វជាប្រគេនចង្ហាន់វាំងជូនបាំងស្គូលដុតខ្មោចដោះគ្រោះ ធ្វើបុណ្យសាសនានិងប្រពៃណីប៉ុណ្ណឹងទេវត្តខ្មែរគឺជាគ្រឹះស្ថានសំខាន់នៃសង្គមការខ្មែរដែលវត្តខ្មែរគឺជាបណ្ដុំនៃមជ្ឈមណ្ឌលពហុសេវាកម្មសាធារណៈណាត្រង់នេះហើយដែលសំខាន់ដូច្នេះបងប្អូនជនរួមជាតិកូនក្មួយជាទីស្រឡាញ់និងរាប់អាន បើមានចលនាវប្បធម៌ណាមួយ become anti buddhist monastery បើប្រឆាំងនឹងវត្តខ្មែរនឹងគឺជាចលនាពឹសហើយណាណាណាត្រាថាជឿគ្រឹះសាសនាអរគុណព្រះអង្គកូនសូមព្រះជាម្ចាស់ប្រទានពរណាសូមឲ្យកូនបានជួបប្រទេសនឹងពររបស់ ព្រះជាម្ចាស់មានព្រះវរបិតាព្រះរាជបុត្រានិងព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធណានាណាត្រាណាអំនៅនេះជាពុទ្ធសាសនិកកូនណា I believe in Khmer Buddhism ណាអញ្ចឹងបើសិនមានអ្នកណាមកសាបព្រោះមកបង្រៀនប្រៀនប្រដៅមកឃោសនាណាមកឃោសនា ប្រឆាំងនឹងវត្តខ្មែរឬឲ្យណាឲ្យតម្លៃ
ឲ្យគុណប្រយោជន៍នៃវត្តខ្មែរតិចណាឬក៏វាយតម្លៃបន្ថោកលើវត្តខ្មែរចលនាអស់ហ្នឹងគេហៅថាចលនាពឹសទោះបីចលនាអស់ហ្នឹងគេធ្វើវិបស្សនាគេអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាជាចលនាដែលវាយបំផ្លាញគុណសម្បត្តិ ในคริสต์ศาสนาดอสำคัญหรือบอกขมายคือวัดขมายวัดขมายเห็นจะเรียบไทยมันแม่นสำหรับตอนอัตวาอย่างกลมเปรอะดักแต่นึกดักครัวจักกะปีประเกณฑ์จังหันแวงจวนเธอบนขมาวนะบางสกอลเสนาสังปปเจียละนังละนุเตวัดขมายคือเจียบ่อนดมในเมชะมุนดล It is the concentration of public services centers. What Khmer means are some kind of clang, na, doisa mean chung. Doichne ba mean some massapip at midna. Who some massapip na that at yul umpi sara some can. อัมปีสาระสำคัญระบบวัดขมายสักกรรมอภิบหนึ่งสมัชสภิบนุดอลคลายเตจีอังตีบุตรดิสขมายบุตรดิสมอนาสเตอรีสมัชสภิบนุคืออังตีปุตสาสนาขมายหายสมัชสภิบนุคืออังตีสังคมกาขมายประชังหนึ่งสังคมกาขมายเจียกาปิดหายกัมพูชีมีรัฐธรรมนูญตัวตัวสกอลศาสนาต่อเตย ปัญไตเตอร์สมกอลอาชบะอัมพีจัลลนาได้ประกาศล้วนทาจีปุตสาสนาข้อปีคริสต์ศาสนาวอดขมาย because the Cambodian or Khmer Buddhist monastery is not the only a place to worship, learning or practicing Buddhism, but it is the concentrations of services centers which become integral part, very important foundational part of the Cambodian society. And then chẳng, nha, xong ai lục nè, nha, xong ai lục nè, dô lượng nặng. Chẳng ở tì hô đô chìa ca sa prô, rồi bọc khám vệ sân à, nha, nây bạc LDP, mọc lờ bột sạch nà, តាមបែប anti Cambodian Buddhist monastery អានឹងគឺជាថ្នាំពុលអានឹងគឺជាការសាប្រោះពឹសពុលដោយខំវាសនានិយាយគេថាគេអត់សាសនាទេតែគេចាញ់បដៅសាសនាជាមូលដ្ឋានមួយក្នុងមូលដ្ឋានទាំង 4 នៃនយោបាយអង្គការបក LDP campaign against Cambodian Buddhism. វាជាយុទ្ធនាការប្រឆាំងនឹងពុទ្ធសាសនាខ្មែរ អញ្ចឹងហើយបានជាអង្គការ LDP ប្រឆាំងនឹងបព្វជិតជាភិក្ខុសាមណេរ ដោយធ្វើការចោទប្រកាន់ហើយមិនដែលលើកយកករណីភស្តុតាងអីច្បាស់លាស់ទេ ហៅថាយុទ្ធនាការតាមជេតាមវាយអាចោទថងយាមជាដើម ដូចជាយុទ្ធនាការនិយាយតេះដៀលការបោះបាយបិណ្ឌជាដើមនឹងសុទ្ធតែជាសកម្មភាពអែនថៃខ្មែរបុទ្ធីសមូនាស្ទេរីសណាសកម្មភាពដែលបន្លំយកថាជាសាសនាចេះដឹងក្រាន់បាល់ជាងវត្តដែលតាមការពិតគឺជាពួកបដិបៈនិងវត្តខ្មែរ នឹងហើយជាការសាប្រោះមនោគមវិជ្ជាពឹសដែលបំផ្លាញដែលប្រឆាំងចំពោះវត្តខ្មែរហើយប្រឆាំងនឹងពុទ្ធសាសនាខ្មែរដែលជាចំណែកដ៏សំខាន់នៃសង្គមការខ្មែរ So this political organization preaches anti-Khmer Buddhism, anti-Khmer monasteries, which continue to be anti-Khmer villages. อันนั้นเอาคิดเอาเชื่อเอายุ่งเอาเชื่อนะยอมเลิกเอาเตี้ยหอจูนจัง
Chẳng hai bàn dương khơi khmer LDP mà bật đá dương rừng bột sạch nà đại vì ọt chè bột sạch nà tệ khơi khâm vết nà bật đá rừng bột sạch nà rích con tệ đi rừng bột sạch nà đại khuôn vì ọt skoal bột sạch nà tệ nà nâng chẳng là xong ở dùl bì cho là nà đại bật chăng nâng vọt khmer à lỡ dương nghĩa mà vọt khmer Ta vọt khám ai chìa vầy, khi ông bàn chìa miệp hỏi, vọt khám ai chìa ti thoái bong cung prea, chìa ti thơ sát sá nạ vị thi, bị thi, chìa ti rung đọc cừu, chìa ti chạch chở ria, mọc chuộp chung khá nê, ta chi dê chi mọc nị dê, sao song khá nê, chìa ti sạc xa nơi ạ xó, cơ buôn khá nạt nê nê, chìa ti sạc xa nơi vị chìa chi vẹ, chìa ti sạc xa, Nơi vị thị chiêng chỉ đam lạ nâng lạ, chia ti đa mở nút mở nia ca phây a son mọ ruột son cửa, chia ti bật bật cắt sai nơi phô để miên xa thiệt hẳn hạ, chia ti đa mở nút chư miên a son on cửa mọ ruột nam phía bá, chia ti mọ ruột ca luông lùm nơi phây chất, oi bàn sọc mùi kia nơi phêl miên tốc, chia ti chỉnh châm chai chỉnh châm chá, rồi hốt đó chia ti phơ xa nát chỉ đam lạ nâng lạ. Sắt tại nơi khổng vọt, bóng phá ôn chôn rôn chết, chỉ tí xa lanh rộp an na trong đăng ẩm pi xa rạ xâm khắn. Này vọt khám ái, tòng tinh sự phơ mùi, đại sọp ngay nếp miền lụa nơi khổng vật tế Campuchia, miền chồng non trường tha, bột sạch na, nâng vịt chia sát, đại nịp bốn riêng riêng láng, đòi bọn đất sông xỉu. Chỉ bị xe nơi bọn nà kia trai rọt, lục nè ai tinh sự phơ nâng bán hay dốt mọc an. Đôi chân này, bột sạch na, vọt Khmer cứ chia bẩn đồng. Vọt Khmer cứ chia bẩn đồng. Vọt Khmer cứ chia bẩn đồng. Pẹ hụ xe và cam xa thề rả nạ. Chia bẩn đồng pẹ hụ. Xe và cam xa thề rả nạ. Đôi chân này. Ca đài xa prua. Đôi chia ở tỉ hò. Pẹ xa ma xa phút ạch miên xa xa nà tỉ. Nế cư chìa ca phút cả họ nây bố xa bruh cổ bử. Pro sân bà kraui bà rẽ nị biên. Rứ có nị dây ở chom. Pro sân bà khnông xa mai bột tà kàl. Kraui ca tra đăng rộ bó bria xa ma xa mpột. Bria ong trung mình lược xa xa nà tê. Xa xa nà rộ bó bria xa ma xa mpột. Mình ách miên ở dụ vên rồi hốt đó bì bọn pram rôi cho nam chiêng mọc đó sọc ngài tệ. Đôi chân này ổng nàng nà để tha prea xa ma xa mput khám miên sạch ná. Cứ chia mạch cha tịch thệ. Pôl cứ chia sầm đầy nhuông nhuông bỏ cốp tại đôi bước pôl. Nha, khlánh bọn lòng. Tha the Lord Buddha does not set up his religion. Nguồn na đầy nị dây thà prea xa ma xa mput khám miên sạch nà. Cứ chia mạch cha tịch thệ. Cà kích nơi chất miên bước bồl. Bà chăng nâng bột sạch nà. Bà nơi sọc khám ai cứ bà chăng nâng bột sạch nà khám ai. Hay bà chăng nâng vọt khám ai. Bị bước prea xa ma xa mput nực nông sở mai bột tạc kàl. Cả rối bà ông bàn trạc đăng. Prea ông bàn lược sạch nà. Miên chìa át, ca sầm đánh thoa mà chạy cặp vào vọt tà nạ sốt. Mình mến chìa ca sầm đánh thoa mà đá tê. Cứ chìa Organization of Early Buddhism after the Lord Buddha Great Enlightenment. Cứ kháu bì ca trạc đăng Prea Sa Ma Sa Mput bàn riếp ông ca chát tăng đồng bông. Cứ bất tế ca thoa mà chạy cặp vào vọt tà nạ sốt. Miên tay mà nữ mắt cha tịch thệ là nguồn khai ưu tê. Chia mà nữ đê rạch chan đại chết tay nị dì ấy ọt miên côl. Chá bác loa khăn ông bột sạch ná nâng vào vọt tà sạch. Trong ní hai đại nị dì ấy tha bệnh xa mà xa mput ọt miên sạch ná. Khá miên ông ca chạy tăng ná. Át miên ả dụ rõ bọn chân ám bàn tê. Bỏ sân bà kê mình chạc tăng chìa ông ca sạch nà. Bông phá ôn anh chơi nhờ rôk ở tiêu hò mùa chọc. Is there any private organization
or preaching of great philosophers founded on the surface of the earth continue to be effectively spread throughout the world as religion. Bong paon te rop meul chao. Mien maha tesana vitu na. Dail aj. Mien ayu veng sa pru. Nơi ca prien pa dau. Nâng ca chai chai pi ca yol dang ban đòi khmien ong ca chạp tăng put sasana te. Dương khơi Socrat, dương khơi Platon. Ay sop group. Mình ai chai chai bàn tế. Tôi tại nạn nâng tờ riêng nơ xa la, tẻ xa nạ vị trí tớp school Socrates, school ấy. Tại Phật Sát Sá Na, cư chia organization, which is very effective in disseminating information and teaching people throughout the world. Mình tại Sát Sá Na tế, để ai bằng rí cáp sọp sai bàn tù liê chiêng ở vầy tầng ọ. มหาเทศนวิตูในក្នុងโลกอดอาจផ្សាយเทศนวิจิตรของខ្លួនបានទេណាអារីស្តូតណាណាសូក្រាតផ្លាតុងជាដើមលក្ខណៈមានត្រឹមតែសៀវភៅដែលគេរៀនទស្សនវិជ្ជារបស់គាត់តាមសាលាអត់មានអ្នកណាផ្សាយបានទេដូច្នេះពួកមច្ឆាទិដ្ឋិទាំងឡាយ สัมมาสัพเพเดรัจฉานเท่าเปรียบแต่งหลายสมกมมาบรรลับปิภพโลกเจียปิเสสสมกมมาบรรลับสังคมขมายถ้าปุ๊อาเดรัจฉานเองนะดังเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจียงกนะสังเจียงองค์กาพุทธศาสนาเจียงวัดขมายนู่คือเจียเรื่องกูอ่อยขมายอินนะเจียคลั่งปิปรุพระสัมมาสัมพุทธ ព្រះអង្គទ្រង់លើកសាសនារបស់ទ្រង់ណាផុសតាងជាក់ស្ដែងក្រោយការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គព្រះអង្គបានសម្ដែងធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្របន្ទាប់មកទៀតព្រះអង្គបានបំពួរនៅភិក្ខុសហគមន៍ភិក្ខុទាំងឡាយគឺជាផុសតាងសំខាន់នៃការលើកសាសនាបន្ទាប់មកទៀតព្រះអង្គបានពង្រីក การเรียบจำศาสนาพระองค์ขนมระยะเปย์ไซส์สปรัมชนำกราวิการตรัสดังคือการรวบบรรจุในการตัวตัวสควอลตีตังตมบงพระองค์อัดเมียนตีตังเด้พระองค์ไซส์ศาสนาดาวิสมได้ทอมจักรกับประวัตินาโสดยกปัญจวัคคีย์เจียโกลสำหรับไซส์ศาสนาแต่กราวิเมาพระองค์ยุลเคืองท่าพระองค์ตรีกาตีตังเติบพระองค์จับดามเมียนวิเฮ บรรทัดมาติดปองยุลเคืองทางศาสนาหรือบ่ปองตรีกากากรมตัวปีประปวนใส่ตะกัดบ้านปองนะตัวตัวสกอลเนื้อเนี่ยได้บ้านสับดังบ้านยุลเนื้อกาสัมได้บ่ปองหายท่าอุบาสะนึงอุบาเสกามันแม่นปุ๊ดเดริชานเปียมุกกระตับเมียนชนดเจือตามมนุษย์ปอลข้อในขนมข้าวไอ มอกซาปรูไอนาเปรซามาซัมปุตอัดเมียนศาสนาเกลังเซถ้าเกออัดเมียนศาสนาบอลปอลเตยขนมข้าวไออัดเมียนจังเต้บองพระโอนอัดเมียนเมาเดริชานจังเต้อัดเมียนเมาตึกมัชชาตึกแทงจังเต้นะสมบองพระโอนปรสไลตูเตียงปริเจนาจะกัมพูชีเจียบนะบาสันนาเจียปุ๊เดริชานอ๋อนี่ เวจัยเวดังขนมปุตศาสนามาเลยซ้ำกันนะซองตัวสกอลเฮ้ยกันนะซองอัดตัวสกอลเต้ให้รัฐธรรมนูญในปริเจนาจะกัมพูชีเกี่ยอัดดะท่าเมตรากอคอโกโคโงองกาจัลนาอัลดีพีสับคือจะองกาตัวเถ้าข้างศาสนาเต้อัดเมียนในขนมรัฐธรรมนูญอัดเมียนในขนมนโยบายเรชกามัชชาตะเทะมาปวนเพริโรยซ้ำบองปอนเจริญ โดยชนะหายกรมเชื่อนะกรมเชื่อเลื่อมันนึกอัดเมียนทอมเมียประโยคมันนึกอัดเมียนกรมปีใดกามันนึกเดรชานากถามัชชาตะแทะเปะโมกตับโจลวัดเปะโมกตับในมกโลกซองได้เจียบบปัจจิตเนี่ยบูเจดานนั้นป
ពួកអន្តរដ្ឋថៃទាំងឡាយគឺសត្វតែពួកផ្សព្វផ្សាយនៅរឿងមច្ឆាតថៈសាព្រោះនៅក្របពលក្របពឹសដែលធ្វើឲ្យប្រជជននេះជនខ្មែរដែលជាបរិស័ទនៃពុទ្ធសាសនាមានការផងជ្រុលធ្លាក់ក្នុងអន្តៈនៃការជឿខុសណាអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គរៀបចំនៅអង្គភិក្ខុបន្ទាប់មកព្រះអង្គរៀបចំនៅអង្គឧបាសក ឧបាសិកាព្រះអង្គរៀបចំនៅទីតាំងហៅថាវិហារព្រះអង្គក្រោយមកទៀតព្រះអង្គរៀបចំនៅអង្គភិក្ខុនៃណាសព្វសារពើនេះគឺជាចតុបរិស័ទដែលផ្សំផ្គុំឡើងសម្រាប់ The Organization of the Lord Buddha's Religious Group គឺជាការរៀបចំសាសនាដូច្នេះមច្ឆាទិដ្ឋិណានរុកកថាណា ណាស់ដេរិឆានកថាណាដែលមកអះអាងដែលមកនិយាយបន្លប់ដែលមកសាប្រុសនៅពាក្យមិនពិតថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គអត់មានសាសនាអានុងមកពីវាកើតមកអត់ស្រាតខោមិនដឹងគុណមេត្តាបិតាបានជាធម្មមេចាដែលសាប្រុសនៅរឿងកំហុសខុសឆ្គងនឹងបានប្រកាសខ្លួនវាថាបើវាជាតំនឹងសង្គមវាសម្រាប់ខ្លួនឯងចោល បានខ្ញុំប្រាប់ទៅវិញថាបើសិនឯងហ៊ានផ្ដាច់ញាថាឯងសម្លាប់ខ្លួនឯងចោលឯងគួរសម្លាប់ខ្លួនឯងចោលឲ្យឆាប់ទៅពីព្រោះម្ដាយឯងពពោះ9ខែអានាងអើយអានាងដូច្នេះកុំជួកុំនិយាយឡង់សេឲ្យក្មេងដេរិឆានជឿនោះឯងត្រូវយល់ឲ្យច្បាស់នៅក្នុងរឿងហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងវត្តខ្មែរគឺជាគ្រឹះស្ថានតែមួយគត់ ដែលផ្សំផ្គុំដែលជាអង្គប្រកបនៅក្នុងភូមិខ្មែរជាចំណែកមួយនៃសង្គមការខ្មែរសូមលោកអ្នកជ្រាបនៅក្នុងរឿងហ្នឹងណាទេណាបន្ទាប់មកទៀតមានដេរិឆានកថាណាមានដេរិឆានកថាមានមច្ឆាទិដ្ឋិណាដែលប្រកាសថាគេអត់មានសាសនាទេគេដឹងអំពីពុទ្ធសាសនាសួរថាបុគ្គលដេរិឆានហ្នឹង Okay. Let's go. Okay.
បាទលោកអ្នកសុំទោសទេណាសុំទោសដូច្នេះបើមានដេរេឆានកថាណាណាមានរុកកថាណាមានមច្ឆាតិដ្ឋិណាដែលនិយាយថាចេះដឹងពុទ្ធសាសនាហើយគេចេះដឹងពីពុទ្ធសាសនានឹងខុសចេះខុសចោះហើយគេដឹងរឿងព្រះពុទ្ធវចនៈនឹងច្រើនគេដឹងអំពីបុដ្ឌាច្រើនសួរថាសត្វនរុកនឹងរៀនតាមវិធីណា ឧទាហរណ៍ដូចខំវាសនាខំវាសនាថាខ្លួនអត់មានសាសនាទេប៉ុន្តែខ្លួនចេះដឹងពីពុទ្ធពីពុទ្ធធម៌រៀនតាមវិធីណាអដែងអដែងគុំលេងប៉ាហីអដែងក៏ហក់អត់បានទេជាមួយជេមសុកជេមសុកគឺជាអ្នកសិក្សាប្រវត្តិសាស្ត្រអញ្ចឹងអដែងរៀនសាសនាពីណាកូនកូន LDP ណាកូនកូនដែលខឹងនឹងតាធ្វើមុខកញ្ញើឡើងក៏ហោបណាកូនកូនចេះពុទ្ធសាសនាតាមរយៈណាបានអីរៀនកូនកូន ដែលកូនកូនភ្លឺហ្នឹងណាណាកូនកូនមច្ឆាទិដ្ឋិកូនកូនឫស្យាកូនកូនមានគំនិតដេរេឆានថាកូនកូនហ្នឹងមិនជឿពុទ្ធសាសនាទេប៉ុន្តែកូនកូនហ៊ានសភាវៈរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងរៀនតាមដនណារៀនតាមពងសិលោខំវេស្ណារៀនតាមខោខំវេស្ណារៀនតាមមួកសំខំវេស្ណារៀនតាមទងជាតិ ពីពាន់ប្រាំរយឆ្នាំជាងនឹងរៀនតាមវិធីណាបានដឹងពីពុទ្ធដឹងពីព្រះពុទ្ធនឹងណាដឹងពីព្រះពុទ្ធនឹងណាឥឡូវមិនបាច់ហៅព្រះពុទ្ធទៀតហៅតែទៅបាទពុទ្ធពុទ្ធបានហើយពុទ្ធសាមណគោដំបានហើយហ៎រៀនតាមណាកូនរៀនតាមណាជួយប្រាប់អំផងកូនសម្លាញ់បើកូនយល់ឃើញថាកូនជាមនុស្សជានេកូនឆ្លាតកូនតួឯកូនល្អកូនចេះដឹងតាមពូកូនពូកូនគឺជាព្រះរស់ដែលបដៅកូនឲ្យចេះដឹងសួរទៅ ហើយទៅសួរពូស្នាតាពូពូពូពូអំចេមគាត់ថាពូអត់ដឹងក្បាលមុងទីតយយទេពូគឺជាសត្វដេរិឆានដែលប្រកាសខ្លួនថាស្គាល់ពុទ្ធធម៌រៀនតាមណាកូនរៀនតាមណាទៅសួរមកហើយចាំមកប្រាប់អំផងណាកូនណាណាសួរអញ្ចឹងបងប្អូនប្រុសស្រីក្មេងចាស់នៅក្នុងកម្ពុជារដ្ឋនិងបងប្អូនខ្មែរទូទាំងពិភពលោកជ្រាប អត់មានបកលណាដែលដឹងពីសាមណគោដំដោយអត់រៀនតាមកម្ពីដីកាទេហើយបាននិយាយពាក្យឲ្យស្រួលស្ដាប់អត់មានអាដេរិឆានណាអាចេះពីពុទ្ធសាសនាដោយអត់រៀនតាមកម្ពីដីកាទេ There is no way anyone know about the Buddha without the citation of the Buddhist religion វាអត់មានអ្នកណាអាចនឹងពន្យល់យើងបានណាបុរីសួរថាពពុទ្ធរៀនតាមណាពពុទ្ធលោករៀនពីសាលាផងលោកទៅសិក្សាស្រាវជ្រាវនៅក្រៅផងណាកូនប៉ុន្តែឥឡូវនេះ 2500 ឆ្នាំហើយនេះយើងអង្គុយកើហឺហឺនៅនេះតែយើងរៀនពីពុទ្ធណារៀនពីសាមណគោតមតាមណាមានសិភៅណាដែលមិនពឹងលើគម្ពីរដីកាណា កុំនិយាយកុហកខ្លួនឯងកុំមច្ឆាទិដ្ឋិកុំប្រើនៅសតិដេរិឆានត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតយើងទាំងអស់គ្នានេះដែលរៀនពីពុទ្ធវចនៈពីពុទ្ធធម៌បានយើងរៀនពីគម្ពីរដីកាដែលគម្ពីរដីកានឹងកើតឡើងពី original or ancient citation ពោលគឺការសូត្រទាំងឡាយដែលចងចាំបន្តមករហូតដល់សម័យមហាវិហារ ទើបមានចារឹកคล้ายទៅជាពីទីតកាឬបៃដកណាដែលក្រោយមកបៃដកនឹងគេរៀបតំជាអត្ថកថាអនុដីកាយោជនីអីគេដោះស្រាយមកយើងចេះមានអ្នកខ្លះទៀតភ្លើភ្លើតែរៀនវិបស្សនានៅសមានៅវិបស្សនាសកលកោអង្ការបានមកចប់មកវិញតាំងចេញយៈធ្វើឯងអីចេះពុទ្ធសាសនាច្រើនណាស់បោបាច់រចនាណា តែតាមពិតខ្លួនអត់មានចេះអីទេសូម្បីតែកោអង្ការហ្នឹងក៏មិនដឹងជាហ៊ានតាមណាដែរបើមិនហ៊ានតាមព្រះសង្ឃភូមិមេហ្នឹងទេគឺអត់ចេះទេល្ងងដប់ចិត្តដោយតែគ្នាក្រោយមកគេក៏យកមកផ្សំតាមរយៈ historical study អីគេបង្កើតរឿងពុទ្ធសាសនាមកឲ្យយើងប៉ុន្តែទោះបីបង្កើតតាម historical study ក៏ដោយការសិក្សាពុទ្ធធម៌ទាំងឡាយមិនអាចសិក្សាបានឡើយប្រសិនបើមិនតាមរយៈអង្គការសាសនា Do you understand? Yol nau?
Công là ngôn bê. Là ngôn rồi hồ đọc luôn khai tới chị đê để chan mơ nghe vọt ả ra mơ nghe sát na mơ nghe sát sản ích nông Campuchia rốt. Dương khuôn ai ọc chạy tê. Nó. Nó. Dương khuôn ai ọc chạy tê à lời con con ta xua mơ. Nó. Ông ọc tay na tê ông nâu ta năng. Mà phê hợp mơ. Khâm viết na hiện bì bếp xa mà nạ cô đông tam vị thi na. Hay con con nè, LDP hộp mơn nè nè. Đại mục lăng của hôm đã ôm nè. Hiện tam vị thi na con dùm lăng. Hiện tam vị thi na. Hiện tam phao mê. Khâm viết na phao mê. Chẳng hế. Khâm viết na hiện tam na. Cứ hiện tam cầm pi đầy cả. Đái cầm pi đầy cả cầu máu kế. Thư ở nghề dốt kế sở xế chia xíu. Kế sở xế chia xíu phư. Né. Chẳng bông pha ôn tiếng lai. Nơi khăn ông cầm pô chỉ rót bông pha ôn tiếng lai. Đại chia khai mà rắc chôn tu tiếng bị phục lúc xong cầm chưa. Lơ mạch cha tất thệ cạp sọp sai tha. Bé xa mà nạ cô đông bé ông miên sát sà. Hay miên nẹ chương uốt kì tha kê ọt sát sà tê. Tại kê chưa bút tật đầy ca. Riêng tam na. Ọt miên plâu riêng tê. Bà ọt riêng tam cùng bí đấy. Đầy ca. Hay cùng bí đầy ca tiếng lai. Nâng ọt a chong krong bàn tê. Bà ọt miên sai thê sân cư hào thả sột. Nha. Bà bút tật bút. Trác đăng khuôn ai tam rì dạ thao mì rì dàng na. Vì mần miên. Vì mần miên so hai. Được chứ nè bong pa ôn nâng không khai mà rạ rọt. Bong pa ôn đã chia khai mà rạ chôn tu tiang bị phục lô kết bà cha na mà riêng tam na. Nè. Con trai nâng không LDP riêng tam na. Đại chè nô. Riêng mình chè tê con ơi. Con dùm lăng. Con riêng mình chè tê con chong chê ông. Rồi hốt đó con cao pram rôi chết mà chê. Rồi hốt đó cao tay chia mọt đôi mọt cần thao. Có con mình ai thuê bàn phụ phụ ta ọt riêng bì cùng bì đầy ca cứ ọt đăng bì bè xa mà xa phụ tê. Ọt đăng tê, chẳng hời. Cả áng cứ chỉ rương của họ sọt. Khi nhóm ọt miên sát sà đê, bàn đá khi nhóm đăng bì phụ ta thò. Hiến tam nà. Nghá? Nó, bà tốt mà tiết. Đâu chìa ở tia hò ta ca sốt đồng ca ứng. Nơi khăn ông sát sà nà bị thi tha. Khmer kru ba a cha na pro đai pre ong lai. A nâng kê chì ká sâu đầm ká ng. Tai pre sa ma sa mput pa ong môn chanh sang pa pa chía. Pa ong bình chọp ká sạc xa nâu ổ đom mà sạc xa. Rê chập bình đất sạc thán. Nây tạc ká xê lá. Pa ong riêng sâu chè đăng mềm tên. Hai pa ong ban tơ conducted research. Chờ mùi nâng nẹt pra kháng. Ná. Kháng tè sạ nạ vi chìa pi đô lọ bay nâng khnông sa mai pụt. Nâng khnông sa mai nô. Tớ bỏ ông xoay như rốt ca trả đăng bàn. Đôi chứ nét ca sâu ca ấy đại thác miên nô na và đại bỏ ông lại nâng. Cứ xong quá trông bỏ ông xoay như rốt ca trả đăng. Đại vị xe vì sao mùi mình thuộc miên nơi khốn xa mày nâng. Tại tam ca bích. Mình mên chẳng tế bỏ ông lục riêng bàn lục. Lục graduated from university in that time in Taxila. Before he got married. Bọn bàn phần chọc nơi ở đó mà sát xa môn bọn mọc chuộc bình hiện phần bìa. Hay chia condition cho máy nụ. Ná, sát tiền lai và chọn riêng ca phổ bốn tôi tại miền cả nè xong. Chẳng phải xa mà xâm phút bọn chọc xa con về chia lai hai tớ bọn riêng ca. Ná, nơi khăn ông phút tập bộ vót dân mưu tới miền ca thua tệ chị đàn. Và tốt máu bàn bọn chanh sang phập bà chìa. Bà ông chanh sang bà bà chìa mẹn tùm lông mùl đôi khám vẹt nà đi. Mẹn tùm lông mùl đôi cháu cháu khmui tặng ọt nâng tê. Bẹn mũ kà tập thay uốt tạc luôn tù ai nâng tê. Mẹn chăng tê nà cầu ná. Cứ bà xàm ông bà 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 chát nâng. Bà ông chanh sang bà bà chìa khảo y bì bà ông bàn bàn chóp nơi ở đông mà sạc xa xa mai bò rán nơi tạc xê là. Bà ông bàn bàn chóp ca sạc xa hai tư bà ông miên côn là xâm bát bà ông riệp ca. Đó bà ông riêng ca hai, bàn bà ông chanh sang bà bà chía cứ bà ông conducted his postdoctoral degree. Bà ông chọp mà hai bà nhà bắt hai, bàn bà ông tư thư cầm mà về thi sắc xa cho mùi nâng ạ cha đó là bay tầng pi nâng không xa mày nô. Đó là tự sắc xa mua muôn hai, bà ông chanh conduct field research
chamuin panchaki. Dal pale conducted field research chamuin panchaki. Pang tay chamuin ki dam bay thu postdoctoral research tay net the take up ki chưa tha panang ki che. Pang got chum run clone ain tay. Tam plow up on the hood of Ong's fine rock at Radang. Dol pail for Ong Ban Tradang High. For Ong Yok Makop Knung Dung Chat of Ong at Mane. For Ong Kapot Night Dial Kaui Katradang. For Ong Kapot Night Dial Kit. The Kit High Ban Bong Dunta. Jim Night Dung. The Mom Moon. The Katradang. Kuna the Chai Chai K. Junk Chai Chai Nana. Chai Chai LDP the Gonining. Plur Plur Yango. Lê đôi bà vắt chẳng rồi. Đôi con môn tâm nhò chanh bì snok nó. Ư có mà chai chai. Không biết nà. Lê chẳng rồi. Ất tê con nà. Ất ác tê bà xa mà xong phút Ất ác mà chạy. Mà priên bà đau mà nư hà lê à lê đôi LDP nâng tê. Ất ác tê. Ất ác mà priên à mà nư lê lê chẳng tê. Tôi tại bằng riêng nẹ prác bì bà thô nâng chìa thô à xong khay. The Enlightenment was so great at the beginning. The concept of enlightenment became so valuable for mankind. Mean sat, mean prim, mean vice a jet. Mean so trap. Pong look dung, look out no Kabalapo. Diet ancient republic, alliance to the great state of ancient India. Pong swain yol tao tata good. Atma angi to prap net na. ទៅប្រាប់អ្នកណាបើសិនណាជាទៅបង្រៀនពួកសោតសម័យនោះវណ្ណៈសោត្រៈគេអត់ឲ្យមើលសភើគេអត់ឲ្យឃើញកម្ពីដីកាស្ដាប់ព្រាហ្មណ៍សាសនាសោតក៏មិនបានគេហាមគេថាការជាតិក្រោយខ្វាក់ភ្នែកសំបីតដើរនៅក្នុងជាតិត្រកូលក៏យកមេឈើបាំងខ្លួនស្មៅដែរអញ្ចឹងព្រះអង្គឆ្វេងយល់ថា បាទតែជួយបញ្យលពួកសោត្រៈទាំងឡាយមិនយល់ទេມັນអាចធ្វើបានទេហើយគ្រោះថ្នាក់ដល់ព្រះអង្គណាគ្រោះថ្នាក់ដល់ព្រះអង្គព្រោះព្រះអង្គមិនអាចទៅឈោងចាប់វណ្ណៈភាពទាបពេកទេដូច្នេះព្រះអង្គអត់អាចផ្សាយសាសនាទៅលើពួកសោត្រៈបានទេអញ្ចឹងព្រះអង្គពិចារណាថាតើគួរផ្សាយទៅលើពួកវៃសយៈទេពីពួកនឹងដឹកជញ្ជូនសេវាកសេវាកម្ម ដឹកតំណែងជួញដូរអីសពគ្រប់ដើម្បីបំរើវណ្ណៈព្រាហ្មណ៍នឹងសត្វអញ្ចឹងតើសាប្រុសនៅគំនិតដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនឹងទៅលើពួកវៃសយៈបានទេអត់បានទេណាអត់ទេពពុះពួកវៃសយៈជាពួកដែលមានកិលេសខ្ពស់នៅក្នុងកិច្ចការរស់ស៊ីរបស់ខ្លួនដូច្នេះគ្មានពេលមកស្ដាប់នៅធម៌របស់ព្រះអង្គនឹងសក្ដិសិទ្ធិបានទេណាគេឲ្យហោស៊ីធ្វើការអញ្ចឹងព្រះអង្គគិតទៀតថា តើព្រះអង្គគួរផ្សាយនៅគំនិតត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គទៅលើពួកក្សត្រិយៈទេណាព្រះអង្គថាំងមិនបាននេះពួកនេះពួកច្បាំងនិងពួកការពារបើសិនជាផ្សព្វផ្សាយទៅតែពួកហ្នឹងពួកហ្នឹងក៏ស្ដាប់តថាគតមិនបានអញ្ចឹងនៅក្នុងវណ្ណៈភេទ4នៃសង្គមសម័យនោះតើព្រះអង្គត្រូវផ្សាយទៅលើពួកណាគឺផ្សាយទៅលើពួកព្រាហ្មណ៍ហើយនឹងពួក ដែលគេអាចចាត់ទុកថានៅក្នុងចំណោមព្រាហ្មណ៍ណាអញ្ចឹងហើយបានជាព្រះអង្គត្រឡប់ទៅរកអ្នកសិក្សាជាមួយព្រះអង្គ5នាក់ហ្នឹងពួកគេមានកណេះសង្ឃខ្ពស់គេមាន level of education which they can absorb his great enlightenment and knowledge មែនទៅរកខំវាស្នាលើខ្មួយ LDP ភ្លឺភ្លឺអញ្ចឹងទេកូនណាកុំខឹងបើភ្លឺមែនតើអ៊ំថាម៉េចកូន លើភ្លឺភ្លឺឯងចង់មកបដៅធัวមិនទៅមួយទេអូនអើយកូនណៃកូនណា
ซอสอาเซ่ไอ้มันถึงยลพองกูไหนนะไอ้ข้างตาเจจ๊อกเจออ๊อกจัดนะสมเจตาจ๊อกเตะเจออ๊อกจัดหาสนามาเจเตะกับบ้านได้วิปุวิบ้านบ่นนะยางเฮานะก็ภญะอลึกชุบพลือกึดถ้าครูนั้นตู่ไอ้ไอ้นะเจ๊ทอไอ้นะเจ๊ขมเอาย้อยบ่มได้เหรียญพองตั้งวิปัสสนาดอกไงมาไอ้ก็เองก็อ้างไอ้เอ้ยสุยมีลายหลอกทิ้ง จันปิดหามะเจตสุยมีลายหลอกทิ้งก่อนจังอายุละเรื่องพุทธศาสนานั้นบ้านเจเกรดเอ็นไลท์เมนต์แอนด์เกรดนอเลจออฟเดอะลอร์ดบูดานั้นใจใจเตอปัญจะเวกีโนก่อนให้กล่าวมาการบ่มบัวพิเคราะห์แต่งลายกระไดการเรียบจำภาษาศาสนากระไดปองอัดได้ดีเลยจะมวยมันเลยละงวงเตปีปลัวพุทธทอตรายการมันเลยจับดิพโลมลายเลยนะ มันจังหายบ้านปองโลกยกมหาสาเวปีได้กลายมาคลายเตจิมหาสาเวะนะก่อนนะคือแปรสารีบดมวยให้นางแปรหมกเกลียนนะได้กลายมาเตี้ยเมียนมหาสาเวะดัตเตียเมียนแปรกะสาพระไอเจดานนะทะเลตะดอลพระโอนเจดอนมวยหรือบ่โลกคือแปรหานอนเจดานแต่ดังทำบอกกลอ่ะนั่ง แต่คลายเตจิวิเคราะห์พิเคราะห์เมียนทอเจริญเจริญนั่นมันแมนกันแต่เจริญเจริญเต้ปู่อ่อนนั่งสัตว์แต่พีเอชดีโฮลเดอร์ปู่อ่อนนั่งเห็นจับในตะไซลาเห็นในกิจการศาสนาฟิโลโซฟีในขนมสมัยนั่งเห็นแล้วแต่เป๊กบาลบานเจี๊ยปองโลกเต็มใหญ่ปู่นั่งเต้คือท้าปู่นั่งเกณฑ์เอ็นไลท์เมนต์โซฟาสปู่นั่งบานตรัสดังขนม ขนมโทอานั่งเลื่อนไปปุ๊บเสร็จแต่เนี่ยพระบ้านยีมวยโกนเอลดีพีเลยเงยเลยเงยละหังละหังโดยโกนได้เนี่ยไม่ยลนะโกนไอ้คำวิสนาไอ้ถึงปอลข้าวไอ้ไม่ยลปอลมันเตร่ได้โกนปอลปุตตะทอเวมันเตร่โกนทำลังนะปอลเวมันเตร่ไปปุ๊บโกนไอ้เลยเงยเลยเงยโกนไอ้คลาเอาต้นจอบได้โผล่คลาเต็มจอบได้โผล่ไอ้เนื้อสอบขมายจอบบาดดบในเลยเกินเลยเกินในลายเดี๋ยนะ โดยใช้ให้อดอายเปรียญบ้านจังบ้านปองโลกจับร้านเตะตรงจมูยนังเปรียสารายบดได้เจือเนี่ยปราดหลอกใบในขนมเวในขนมกระนาบมวยนะบ้านสารายบดนั้นมอกรวมสหกรรมมวยปองประตูมาเตี้ยเปรียมกกระเลียนนั่นก็เจิ้งขลังก็เอามาเมียนเปรียกะสปะงั้นใส่ใส่สับกบปองโรคสัตว์แต่เนี่ยปราดบ้านมอกรีบจำในศาสนาบ้านเนาะ บ่ยกคำเวสนาเลียเมียนในทาเปรซามาสัมปตนะปุตตะศาสนาตรบานจบแตะจบในปุถิกยาขมียนเวสนาหนึ่งมามหาวิเหให้ก็อัตคลายแต่เจ็บปุตตะศาสนาปีปอนปรามรอยชนามได้จังอายุลนะก่อนนะก้มใส่เจ้ทอเจียงอัวเปงนะขมียนทออาณาอาเจ็บบานกลายปีเรียนปีสะเพอเดนะอันนั้นจังไงก่อนนะ อันนั้นจังจังอะไรเวิลมาวอดขมายนะวอดขมายวอดขมายเจ็ดไอวอดขมายขยมบานจำเรียบไห้คือเจ็ดครึ่งสถานดอสำคัญเจ้องประกอบดอสำคัญนะเจ้องประกอบดอสำคัญในสังคมกาขมายนะ The Cambodian societal infrastructure นะ having two important foundational components. They are village, คือภูมิ, and pagoda, หรือก็ monastery, คือวัดขมายได้โอเคให้สวดตาแต่ไอ้เจ๊ดังไงตายมอดเจือตาเต้ยมเจือปูเวงปูปอลเถื่อเจียงตาย่อมลูกน้องเขาปอลปูเถื่อไอ้ตายในไงเธอไม่ลูกน้องเขาปอลตาเต๋ออะไรจำตาปัญญล โกนสำลังจิตตีสำลังจิตตีรอบอันจิตตีนึกลึกนะตัวใบโกนเมียนมุกกันยังคัดดาวหูไฮยังนาเจตปูตะกัวบอกเบาตะเลือตาเจมซอกยังนะก็โซมโกนนะสำหรับอันในสองจนรู้แต่ตามนั่งตายจำในไอกาเปลี่ยนปัดได้บอกตาตาเพื่อกับไอโกนคลายเตจีแอนทายโซเชียลเพศาอ่องเล่แก่หาท่า แอนทายโซเชียลแก่หาทั้งปุ๋ยเฉลยสังคม ปุ๋ยเฉลยสังคมนั่นคือปุ๋ยปะเดปะสังคมปุ๋ยอาณาธปไตยปุ๋ยโยลเคยจากครูนั่งเจียตัวไอตัวอัง
tại đầu tiên đào phơi trắng về bạch anh đang hai cái hai tập của anti social nên nông sản công mũi mũi cao nam miền cho là na anti social về miền tây conservative tê đã ai từ đại phụ nông bản bị pro conservative nông cái căn buồn nông tự dồn chẳng chăm ông phèp chăm ông phèp đừng vọt cái mai nè nhá ông phèp hay à very important foundational components of Khmer societal infrastructure nè về miền component p về miền vì miền ông bà cốp đó sầm khăn bí cứ phúm hay đừng vọt nhá hay xua tham mạch đằng à lấy con mình ai miền ở cá một lên Europe một lên America mình bạch miền ở cá thế con ai đằng bán con tới Google Map nhá con sầm lăng chưa bị xe con là lia lơ bà plạ bà plơ chưa khăm về sna nông cho là na LDP nữa con tới Google nhá hay pu con tới phong ai bà dùl nhá tầm bóng xua bù xa con tay xua thà lục bù chết đi cơ rụp nhóm bát chưa lục bù khăn nát xa lạnh lục bù lơ bì ở bốc băng cát chặt tục lục bù cứ chia bè rô rô bọc con đôi chân này lục bù về xa hơi xông lục bù chẳng bó bằng hàng ai con bàn vô đăng phóng thà ta xong cung khmer miên cử sật thàn dàng mạch nát cử sật thàn đi xong cung khmer ná dàng mạch hơi tầng quý nâng một computer rư laptop nâng by Google Map nhá đọc bài hai con anh zoom trong mùi mùi nơi ở rộp nhá zoom township đi bà chôm chôn mùi mùi nơi ở rộp xôm bay tại trong đài tùm nước mên tên đôi trong New York trong Paris nhá trong Bound trong Berlin chị đam lạ nâng lạ trong giờ này tôi bay trong nâng kể co sang cao sang kềm lục lực tp tùm nếp bầm phát cả đôi hai tôi bay American nâng kể co sang cao nâng kể co sang trong New York nâng tùm nếp bà nạc đôi còn ai zoom tới còn ai nâng khơi là bọc mùi nâng trong nâng đạch khác cứ khơi là bọc mùi nâng trong nâng còn ai pra Google Map á còn á còn ai zoom vụp tới dân còn ai nâng khơi nhé nâng khơi lớp bọc mùi chơi con nè chơi tôi chơi thống hai chơi thống cái hai ta cật nè cái hai cathedral nè miền prang cứ con ai xong bay ta sọc cái tùm nước tân năng có cái ọt vay là bọn năng cháu lại con hai cao na con ai khơi bè về hia sasana kri nữa con ai zoom ở chất mình tên con ai nâng khơi snam rung vùng nè bà sân chỉ miễn đây chung vinh chơi nâng cả thịt rồi nâng con ai nâng khơi snam rung vùng nè snam rung vùng nâng mạch bì pru hồ rôl vị hìa chơi tặng ơ kê tay sang sáng nơi chấm chùm nọt mũi đây kê sân này than tha chê chùm nọt cần đá rư co chùm nọt chất nây ti bà chùm chuẩn tôi bay sọp ngay nâng kì bằng rít tì krong ấy chơi nâng nơi ngay mấy cái đôi có khơi sở nhá nây bằng đồ lập chất rứ có chùm nói chất rứ có chùm nói cảnh đa rứ có chia mê chạy bằng đồ nây chơi nâng khơi play việc bọc mà châu chơi nâng hay khơi rùng vùng mách ban chẳng cốn mách ban chia kì xong bè về hia tay miên tì tăng nơi mê chạy bằng đồ cảnh đá đại miên play kẹ mà nè công và sọc máu bị pro kì chặt tục tha chia center of the universe chia chấm nói cần đao này phản đầy chia chấm nói cần đao này tì phải chồng chuẩn hay mách ban chẳng bị pro bị đam lai xông bay ta sẽ may Galilei khám áo vô ấy cả đôi Socrates khám áo cách ấy cả đôi Platon Aristotle ấy cả đôi ắt ai kịch ruồi, pì ca sắc xa đòi pưng lơ sát tháp ban sát nà, à lấy từ sai chia ruột mà ha tè sanh vị tu tè sanh vị tu tiếng lai đại miên à na mui mình châu sala sát nà đấy, miên nổ na nơi không tè sanh vị chia, nơi không tè sanh vị chấm nam tè sanh vị tu mình châu sala sát nà, tại quạt mà khổng chư mà
có khổng chư ban tật tuôn nơi ca sát xa ở rung pi sát xa. Tớ bài chẳng. Nó. Lão sư con chẳng đại. Cứ tật tuôn riêng pi sát xa. Chẳng. Cả lại na chìa sát xa. Cứ kê xùm quà lơ xe na tì tăng bà sát xa. Bà sát xa cứ kê xùm quà chơi. Bà sát xa Islam kê xùm quà mosque. Bà sát xa Yuda kê xùm quà synagogue. Bà put sát xa kê xùm quà vọt nà con xùm lãnh. Nâng ở dùl. Ất miên à suy mì lai lọ thinh na chê. Đòi ất riêng sát xa tê. Bì pro. Pro vọt đàm nây ca bằng ca xa la. Mình men bằng cách đòi rọt tê côn. Khá miên rọt na, nơi khá nông bị phục lục ní bàn bằng cách xa la tê côn. Cứ miên tài sạch na bằng cách xa la nà côn. Miên tài sạch na tê đại bằng cách xa la. Nghá? Dô tê. Miên tài sạch na tê đại bằng cách xa la. Mình men rọt tê ná. Emperor, King, Empress. Mà hà riêng nà cái đó có ớt bằng cách xa la đấy. Cứ sát xa chỉ nè bằng cách xa la. Xa mây mà hà nó cô. Nghá. Xa mây mà hà nó cô. Mình men sạch. Ông cô mà hà nó cô nâng chỉ nè bằng cách xa la tê. Nè bằng cách xa la cứ nè bạc. Đại chỉ priêm bộ rào hắt chẳng lại nô. Nâng hai ta sát xa nà nè cốn. Galileo hổ khơi phai đây mũi có hiến bị sát na tập trẻ. Sát ta sát na. Nâng ao dồn. Nhá. Chẳng hai sát na nâng kỳ tay ta sang song vọt rồi có bà hê ở kia. Chom cho nói cái đàn. Hãy cho khmai. Khmai xung cung ca khmai. Chuôn ca kỳ sang song vọt nâng nơi chọp mọt ô rồi mọt stâng rồi mọt tình lệ. Đám bay ấy, đám bay chìa kẹt mà nè công ở phùm chẳng lại nâng mà chụp chung thế nâng vọt. Tô bay vọt khám ai dương ọt sang song chom chùm nói kẳng đào này phùm. Tay mà nước mà chụp chung thế vớ nâng không vọt tặng ọ. Ất miên vọt, phùm na có mân chùm rong chùm ràn đài. Tớ xua chắc chắc mơ ta. Phùm mà có khám ai na cả đào ấy. Ai tại chẳng ai bị vọt. Bà chìa chôn thăng ô, chắc chắc xua. Anh dạp đó lại, bà tư vọt đó lại. Mách bán mà nước tới tư vọt. Vì phố mà nước tới thơ bọn thơ tiên, tới chạy cả pi, tới đọc cửa, tới phá hình công prea. Đứa cửa vô khám ai tới đất, tới thơ bọn. Chẳng hành viên chôn băng school chỉ đam lạng lạc. À lại nghe mà con cần đăng mình. Tôi bay xuôi rư mình xuôi cả đời. Con cần đăng tương lai kết mở. Nhá. Pê con ngọt. Cảm ơn là phần màn chân nam môn là miền côn cần đăng mũi ngọp nơi bạch bòn. Côn cần đăng nâng ngọp đời xa chuộc nè bòn tội bòn thống vay cặp chạc nè tới. Khâm việt ná trong thư ạ phị nị há. Kì dốt tuôn LDP nâng tự cớp lưu mà chúc bọc côn cần đăng nâng. Miền chám là miền côn cần đăng mũi ngọp á. Nga. Vì ọt miền chám bạch cốp. Cái đa mà chúc nâng tuôn nâng đế vì vô vị ọt miền vì đẹp hiệp ấy tế bần ạ. Khâm Việt Nam trong bà ca lòng xế đó. Mẹn bà xế trong lòng xế. Dốt. À tuôn cần đăng nâng từ cớp mà chú. Rồi bóc mùi nâng. Nâng cũng cần đăng mùi á. Để cặp chạc nên nâng phùm nâng ngọt. Đó bêl. Cũng cần đăng nâng ngọt. Đại không ra mà chú. Khâm Việt Nam bà ca và bà thò mùi. Riêng bí bù ở rộp. Cứ ca dục tuông tự cớp bì lươi khát à mà chú. Mình mên khâm viết nà nâng chạy tê. Khâm viết nà hiến bì kê đê chùm lông bì kê. Đòi ấp đăng rư quân này ca cớp tuông nâng tê. Ca cớp tuông nâng mình mên bà bây ni khám ai bì đá mê. Ca cớp tuông nâng European tradition. Đòi bê dục à tuông gần đăng nâng tự cớp à côn gần đăng. Cớp khám ai gần đăng. Đòi cớp khám ai gần đăng hai thơ chip ôt chip ôt. Khám Việt Nam ọt chưa lột chưa ấy có tư cơ vi hái có kì cọp. Rồi có kì đọt con cần đăng và cọp chẳng rõ nè. Xua tha bê riêp chom sọp con cần đăng. Khám Việt Nam miên bà bê ni riêp chom sọp con cần đăng đi. Miên cứ dột tung cần đăng nâng tự cớp con cần đăng.
ta krai pi nang mai ai ke yo ta kop tam chan tam prin ai tam khmai tam ai chos ba ngai na muay kon kon ldp ngop suo kon suo khluon ai ne dae kon chlaat na kon na dae kon ot chue om om tha kon lengong tae kon tha kon chlaat suo khluon ai tae na krom kan dang to bai sruoy rư rưng ka dai ta mien pa pai ni kop khmauch puok chuong de chamlai chlai tha ot mien de ngchang te suo neak praach vithia sah veng ta mien a neak praach na mien pa pai ni kop khmauch ve de ot ngchang puok kan dang tang puok kommunis samai heng samai ke sampon a puok pol pot puok ke sampon ieng sari ai sop sop kop đại việt chặt tục thật luôn việt chia progressive đại việt chia sát đo cò hai nừng côn côn ai đại chia cần đăng xuôi cần đăng rừng nè đại chết tam pu không về sna thả ở cha na tu ai tu ông nè miền bờ tây ni cọp khmao chạy con ạ ta cọp khmao miền tạm mai hay nhiệt mất vô ta đạm mà chu thơ bon tam bờ tây ni sát sna vô nữ đôi chân này con tiếng lai ôi cũng chào bê bà con bù cái con bà cái bà bê ni gọp khám hỏi thả nè anh bạ chuông nhá áo ta à nà bạ chuông ngọp cứ thở đạ mà xin cắn cắn hai thơ bà hạt ấy chăng cha chạy khỉ nè si rứ gà dốt tới đất hay bỏ cháu nồng stưng nồng tử lê miên bà bê ni bạ chuông chê bà nạ cách bạ chuông ọt miên đê bạ chuông ọt miên chạy bà chạy ọt miên chê bà nạ cách tê nhá nhá chẳng cần đăng răng cái đó cần đăng xuôi cái đó ọt miên tê đăng khâm về sna hãy bộ kia dùm phôn yên giờ đi ai bê yên giờ đi về ngô có thể dỗ sà sna đây để viết bạc các tha sà sna nó chia pro tệ kệ rì à miên cha mấy bộ bạc công mà đi cam và chia kể tha sà sna cứ chia pro tệ kệ rì à cứ chia chlương sẵn cùng đốt khâm về sna chăng về sát tà sà sna nó mà lộ bàn tay ngọp tới chia sà sna mà hối tê anh em ơi hay nẹ về chia sắc con chăng đây cái thắc cái ắt sắc na đây phần ngọt tay chỗ tầm chung chứ mình đai khơi nẹ về chia sắc na chlong ruột bị chia phần nát than đây hay nẹ riệp chia phần nát than cứ chỉ nẹ chưa sắc na về miền tiền miền thuộc miền cả đam mà chung miền đây á khi mình đai khơi nẹ về chia sắc na kịch ruột bị chia phần nát than là bao sắc na thế chăng khi ông chăng ai còn ai bị cha na mơ nè chuông xuôi chuông rừng còn ai bị cha na mơ con anh ở miền bờ tây ni ấy kẻ bị chua không nông sát na tê à bơ ơi à bơ nè à bơ ơi à bơ à bơ ở vô vô nơi à bơ nơi gì ngay nè ở vô tê à bơ having a very very low level of wisdom you don't even understand your life à bơ ở vô tê câu này con anh mọc ý con ta mấy có ta nơi tại plư vì bố ta chia conservative ta miền bờ tây ni hả xong bây ta à yên sẽ đi ngọt tới nơi thơ bon nơi chơi ta mai hay bạ chuông miền ấy hả do nơi chẳng hai tệ tôn hưởng vọt khả mẹ hả sắp ngay nơi bà tế cam bà chia nhầm trong xua mùi bọn bồn nhầm trong xua mùi bà tế cam bà chia miền à bà tế tùm có sắp hay đốt sắp hay nữ nơi sọc ẩm rách kì miên funeral home cứ chia cọng hốn đài kê ruột xí kháng tầm cò sắp bầu chia sắp cọp sắp hai sắp nơi sọc mai miên hay nữ chui chlai mới yes or no is there any funeral home in Cambodia miên nạ kì thư à nâng hay nữ nhé miên hay nữ à nâng cứ chia cọng hốn xa chi và cam muối kì tự tuôn khó trai khăn lụa kada mà chu lộ đầy cọp sọp xe mẹ đọt sọp cái tật tu hai cái miên lan miên ấy cái sốp mà các buôn mà giả lành miên tăng bật túc đồng co sọp miên tăng pi cả lành cái thấp bà vẹt vô cái đường khăn ông sọp ấy cái thấp bà vô tật là ngay chai nhai cái mạng cái dê sọp ấy miên hay nữ miên thế nữ sọc mai miên à tè đồng co sọp chịp bà nạ than nâng hay nữ ọt miên nế bà ọt miên tê cầu nơi LDP con ai nè thử riết chom bà bây nè mùi xe mẹp đọt khám hỏi bộ ảnh. Mến ai con ngọp tê. Mến đôi con bọn ai ta ngọp tê. Bàn tay con chìa ngọp bằng hút.
Chẳng hai tầng khám viết na tầng ấy tầng hiếp chăm và bây ni mùi xảy mẹt LDP. Bạc chuông đỏ cha. Tại miên lập biếp đốt khám áo chứ lập biếp riếp chăm khám áo chứ luôn ảnh. Anh đang mùi. Anh đang khẩn áo ấy ná. Anh đang bà mơ lọt khơi vọt tê. Bà bà chăng nâng vọt khám ai. Vì bố khám ai đốt khám áo bừng vọt. Nhớ lấy. Là khám ai đốt khám áo bừng vọt. นะพวกมุสลิมกับขมอยปึ้งมอสก์ปึ้งกรมจํานมอิสลามให้คริสต์บริษัทปึ้งตีกับศพរបស់ពួកព្រះវិហារកូនឯងបច្ចួងដែលអត់សាសនាកូនឯងកុំយកខ្មោចកូនឯងទៅដុតនឹងវត្តព្រោះនាំវាថោកកូនឯងត្រូវធ្វើឈាបនៈឋានមួយសម្រាប់ពួកកូនឯងបច្ចួង Chọn chuông xuôi cái đó, chuông tuân cái đó, chuông rưng cái đó, chuông riêu cái đó, có thể ta bạc cả. Nó, anh đang chọn ai con dù l, dây ní nó bông bông chân rộng chiệt. Nó dây ai, nhá, nó dây ai dù l, bố vết chết ta ọt sát sát nà. Ú, đừ, không biết nà, đừ, nhóm ọt sát nà. Chết bút ta thò, chế ạch. Bà mình hiến bí công bí đề ca nà chế. Xong bây giờ gấu ăn cá kì ai thằng quý đọc ngay nữa ấy. Chết ai chết. Bạn thầm thằng quý tục hào nữa. Anh ấy kì hai ta ca riêng thua sẽ tập thân đó. Hay mau prát chết sắc sản án ấy chết. Cái cát sọc bì bọn chân em ấy. Nhá. Khi nhóm mình đáy bà mát bà bẹ bà rọc khi nhóm đi. Anh ấy chẳng. Ồ. Anh ấy sẽ cái đấy xong khăn này vọt nó con á. Bọn bọn thầy vô. Nhóm dễ ní. Cập lại anh phòng. Vọt về dùm khăn á, xong bây tầng ngọp á, có thể tầng cọp khám áo ít, rồi có thể đốt khám áo ít nâng vọt đài. Ngọ, bà tốt mà tiết. Nơi bê đài nhóm tay anh tầng dây thông lại sâu khám. Nhóm tha nơi sọc khám á. Mà chỉ vứt khám để khám nơi sọc phim tô lực đài. Khám đài khơi anh bà lý tầm đoàn cột. Cảm ơn bà máu khám chạm chanh bì sọc khám áo sọc khám lạc nhóm áo. Sọc nhóm này khuyên bà lý tới đó lấy. Bà lý nơi ta thấm của bông công này. À lâu xa máy đại chú miên bà lý tới đó. Tới đó khuyên bà lý tới đó là xây khăn ông ấy nơi lực đại. Bà xa tử dô ấy. Bà rạch mà hà luôn ấy. Tù lạc bà lương ấy. Bà lý tới đó. Bị đáo à miên này. Né. Hay sọc nhóm tắc lệch bà mùi khai. Các ạ xoan rốt là hốt đó khám áo. Ô dô ta gọp mặt bàn. Bà ngọp to khá này. Chăm ข้ามีนเนี่ยนามารีบจำไทยตอมสันติศพในภูมิยมเต้ยมแบบให้คือประซังได้บูนหนึ่งวัดตัวสลายนั่งโลกรีบจำสไฟตรานดำไปตุบยวนกับเอาเงินมาพลันไปยวนเวลามาพลันเวลาพลันตั้งปีช่างสปอนแรงเต้วิโยปรวลวิโยโลวิโยลอนวิโยชนางสปอนวิโยมาใส่เจเรดอยวนเวลาตะเวงปุ่ยยืนนั่งนอนเพื่อเต้บังยวนให้อดมีนกับเพลิงเนี่ยมีนดับเป่า กูให้นางบังตามจอดเฉาะเนี่ยเด็กนักนอนกาประโยชน์คือสัตย์ใจหรือกูโซเชนหรือกูโซสันสมัยนึงอดเมียนปุ่ยจวงโดยโกนโกนเนี่ยอะไรตาสมส่วนเด็กอาจวงปะแก่สมส่วนอาจวงปะแก่สู้ตั้งปีเมย์จวงหรือฮอดอโกนจวงจวงสรวยจวงจวงเริงจวงตนสู้ตั้งอ่ะเมียนการอาซอนเด็กซอกอ่ะ ในตามภูมิฐานนะตามเมียนอาจวงหน้าเจงหมกจุ๋ยเมียนอาจวงหน้าเจงเรียบสไวตรานอะเด้ไงมุนน่ะกิจจับจวงใบหนอบเนี่ยในกระเป๋าอ่ะเมจวงเพลังโย่บางลานอ่ะฉบจำนายอาโกนจวงอันเมียนแต่จุ๋ยอาเมจวงนี่ปูเงี้ยมันนัดปูดอลให้เงี้ยมันนัดไอ้มาเลยเต้นัดตามตู้ตัดซับปูกิจจับเพลียมโย่พลับบัดปูเต็งหน้าอันนัดปูดอลให้ การกิจจับใบดำเนี่ยเฮืองใดในกระโปรงนะคำวิสนาเพยจังงอบการแต่เหืองนั่งอันนั้นทนเทียนจวงเมียนโกนขโมยคลาสมาแผลอมถ้าอมไอจังจังรอเรื่องจะมวยจวงไงทนเทียนจวงขลังนะอมไอติ๊กบอกจวงอะไรมันก็มันเคยคำวิสนาไปแต่ติ๊กปุ๊สมัติสมัติแต่กันในกระโปรงแต่การจับใบดำเนี่ยชนะหมดคำวิสนาเนี่ยสัตว์เข้าตะนอบแต่ตะจุกอ๋อปุ๊บใบยื้อ จำนายโกนจวงวิ่งแจกแต่ปันนั่งไงตามสมาร์ทโฟนย่อมอ่านนัด
ปูน่ะปูอึ้งตังน่ะปูเอ้ยខ្ញុំកំពុងតែយំប៉ុន្តែអត់មកចិត្តពូទេអានេះអើយក្បាលអាណាសក់អាហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំនិយាយអំពីវត្តខ្មែរវាសំខាន់ប៉ុណ្ណានៅពេលដែលយួនវាមកប្លន់វត្តមកប្លន់ភូមិខ្ញុំពេលផ្ទុលអាស័យអាស័យក្នុងណាមានតែលោកគ្រូសុខាទេរហូតដល់លោកខ្វាក់ភ្នែកទៅប្រកាសស្វ័យត្រានរៀប ព្រាត់រៀបអីហ៊ានមុជទឹកយកស្នោយកស្នាទៅបាញ់យួនប្រមូលយកទ្រព្យដែលយួនប្លន់ហ្នឹងយកមកវិញចំណែកសម័យជួងនេះជួងមានដែរតែការពារភូមិឋានអីជួងអត់មានពេលជួងក្រុនប៉ុន្តែដល់ពេលកាន់ម៉ៃក្រូហ្វូនជួងប៉កែហ្មងជួងប៉កែជួងមើងងាយចាស់ចាស់មើងងាយគេសោះគ្រប់ជួងប៉កែប៉ុន្តែដល់ពេលជួង 3-10ទាំងកូនជួងញាក់សាច់អ្នកអានុងហើយគេហៅតារចនាសម្ព័ន្ធវត្តវត្តខ្មែរសំខាន់អញ្ចឹងសំខាន់ជាងវត្តជួងដាក់វត្តជួងទៅអត់ចាញ់ទេណាចាញ់ជួងស្រួយឥឡូវអាជួងរឿងរត់អស់ដោះតមុខកតបរត់បាត់វត្តខ្មែរណាការពារអញ្ចឹងអូអានឹងមួយឥឡូវមួយទៀត ណាអានឹងសារៈសំខាន់នៃមូនាស្ទេរីសំខាន់ឥឡូវចូលដល់រឿងមួយឈប់ចោលប្លន់ខ្ញុំនិយាយឲ្យតែភូមិខ្ញុំ6ខែទឹកលិចណាប្រាំមួយខែគោកហើយកើតអាសន្នរោគរហូតដល់ខ្មោចអូយកទឹកកប់អត់បានព្រោះវាងាប់ខ្លាំងពេកនៅពេលកើតអាសន្នរោគពេទ្យទំនើបរបស់រាជការអត់ទៅដល់ទេ មានតែវត្តទេគឺអ្នកព្យាបាលអសន្នរោគជួនកាលងាប់ទាំងលោកគ្រូទៀតស្លាប់ទាំងប្រសង់ទៀតពីព្រោះប្រើថ្នាំបុរាណនៅពេលកើតអសន្នរោគប្រើថ្នាំបុរាណលោកនៅក្នុងវត្តមាន 2 ក្រុមមួយក្រុមគេហៅថាសៃអាសាគឺធ្វើយន់ធ្វើគេថាណាចាសោតប្រសិទ្ធីស្ដោះ ដើម្បី ព្យាបាលអសន្នរោគ ប្រាប់កូនជួងសងថ្ងៃកូនជួងអត់ជឿទេ ខ្ញុំមិនជឿទេ អារឿងសោតផ្លុំ អារឿងស្ដោះ អារឿងពាក់កថាអី ខ្ញុំអត់ជឿទេ ខំវាសនាអត់ជឿទេ ណា ខំវាសនាអត់ជឿទេ មកអំពីវាមិនទាន់ច្បាំង ខំវាសនាវាមានបានច្បាស់ឯណា កាលសម័យសាធារណរដ្ឋកម្ពុជាមានិតកម្ពុជា វានៅឡែឡែជាមួយអង្គភាពឃោសនានិងភាពយន្ត ប្រហែលជាវាមិនបានចូលរួមជាមួយនឹងអាកល 5 ផង បើមិនជឿដាក់វានៅក្នុងកន្លែង សេកសេ អាការ កន្លងសេត MC FM 3 មិត្តយុត្រង់ ប៉ពុំពុំមើល ទាំងកូនជួង ទាំងមេជួង ពាក់កសែងយន់គ្រប់គ្នា បើអត់មានកសែងយន់ទេយកដីស្រោចក្បាលពុតធូពុតធូពុតធូអរហង្ជួងនៅទីណាសូមឲ្យជួងបាំងពុតធូអរហង្ជួងបាំងមិនបានគុណម៉ែគុណអើយនៅក្បែរទីឋានមកជួយជួងបានសូមជួយជួងផងបើមិនចឹងឥឡូវទាំងស្នាទាំងមិនស្នាភីរិះអាចទាំងអស់គ្នាតែដោយសារឯងមិនឆ្លងសមរភូមិឯងបើពងស៊ីឡូវៀតណាមហើយឯងរស់បានដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃ ឯងជូឯងក្រោយក្របផ្លោងទេអានេះអើយអញ្ចឹងឯងមើលងាយគេជួយដាក់គេថាអីគេសោតផ្លុំឯងមើលងាយគេឯងវាជាវិទ្យាសាស្ត្រខ្ញុំចង់យកអានេះវិទ្យាសាស្ត្រធំធំទៅចូលព្រៃជាមួយខ្ញុំសាក់មើលមើលអានោះវាអប់ចកេះខ្ញុំជាប់ណាសូមបីតែអាមេរិកកាំងដែលវាច្បាំងជាមួយខ្ញុំដល់ភូមិមានបាញ់ខ្លាំងមែនទេជំនាន់ខ្ញុំជំនាន់ហ្នឹងគេហៅខ្ញុំ Where are you going, Firum? Don't leave me, Firum. You have something in your neck. You understand? That can help because the Thai people always wear that. And I don't have one. វាថាឯងមានខ្សែកមួយនឹងក៏យ៉ាងហោចណាស់ក៏សក់ជាងអញអត់មានខ្សែកពួកសៀមពាក់តែខ្សែកហ្នឹងអញ្ចឹងឯងទៅណាហ្វីរុំកុំតើចោលអញណាអាមេរិកកាំងអញ្ចឹងកុំថាជួង
chung đặt nông sơ mò rập phù mất tây dơ trong bấp à ca sai bẩm bẩn cả rong âm ong bánh phù phê chuông rịa nôm po lên trời con chuông po phù sầm nhầm phép tới con sơ bê à nâng hai đẹp dân chết tâm mơ nghe ấy na doan kia thai ọt vịt chia sai tới đưa cho môi nâng phụ GDP thà kê buông xuông bọc bẹp bởi rồi kê khói ơi con này con mình toan chuông nè con mình cho tuột lưu sô pa tèng tèng lưu sô vứt ú à nâng xong bay tập bông xì lo con lăng ruôn chôn khăn ông ơ cả nâng lưu sô cọp về rốt à bên nâng á con ập miền việt chia sát tê con vô bè thua rần ni chia cả sẵn sạ say nâng con ở dùl viết na vên đại thơn chăng tê hả vên này kia kia nâng kéo ni về miền bàn tê chấp băng ấy nè nà à lấy khi ông dễ nếp chọp nâng vọt nếp dễ lên miền bàn chọp nâng vọt vọt miền pi krom bếp phiết ba là xoắn ở rốt phí khổ mà cọng nó ớt ai thân em ớt ai thân em chạm nhầm bạp á nhầm ai mơ nhóm mên bạp mà ẩn nha mai nhóm gọt bạp thả bạp nít chá lạ phí khlâm mà rè bánh bà bông bà ôn con khmui kháng chuông xua khi nhầm thả bú chá bạc thế ớt thế vơi anh đăng tới mai anh bè ta khlâm rẹt có khlâm rẹt tư vô lấy con à nè nè mai bè ta đông bịch nó bảo mình bình lưu đi mai bè ta bịch mai mai bè ta bè ta cổ nơi tự đo tì ná dường dục phản đầy khmai tư cho mùi nè sai sập chân năm ở nơi ảm rịch nơi ta bè kê mai sai cả hôm nè bị đá miên miên bà tàu mùi bà tao nâng lục ấy nơi thay ai mà bẹ à không ai bẹ tơ chạy chung chanh chấp bắn bà ca chùm ngư ở xanh ở rốt rư có chùm ngư cách na mùi căng bia về riêng mình toàn ngọt xong đạch bè về sơ vốn bà chun dùng bà bà mà ọt vô ai tơ đi hay có kia ọt chả lắm đây bà mình bà lâu tâm tắt đó đi bì bố nơi sống đi bẹt mặt man với chè là bột, ok nhưng mà nơi sống đi sai rất chín năm này, tôi bây chưa mình chưa cái đôi bỏ mai bỏ ở nhưng nơi bẹt chọp luôn, nè, côn chuông miền tây à, tới hai khao không Việt Nam mà chuột các bạn mà nè mũi ọt cục tề khnếp pi mơn nè, thở yếu là chân sọc nhau má, à son là rốt, và son mà ông lục đọt sốt lắm, lục đại cả tha nên bay được cả cỏ. Lúc đã cả tha nâng đã mấy thế kì xong qua kì cha cả tha kì hai ta xong đách bệnh về sở vọn miền này thầm ấy cứ bật xong lúc cha bệnh đách khám áo tha ba mình toán ô hả dụ mên tên đế công cách vô à nâng vị thi phía ba là xong đồ rốt nó xong ở dùl nâng vị thi phía ba là xong đồ rốt á quán là cha ở tới chia xa vẽ rồi bó สไตล์ขมเอาตรงปนิมท่าสมดักเปรียเวสวอนนะนะเชงเอ้ยโอกาปิดบานเตปันบำเชื่อลวงตักเหมือส้มไปแต่ซัดสกายหายเจ็ดไหนก่อนหายเจ็ดไหนก่อนไอ้ตองได้นะอัดเท้าเตโกนวันทรอปซีตั้งปีซัดสกายตั้งปีปลอดลางเตอร์อันทรอปซีตั้งปีได้มาใส่นะโกนcon anh ưa cái châu như sao đại châu đi công tâm an đại đại châu co sang bờ tây đi công ấy chuông chết nè công ấy chuông nữa nghe mau bị bịa Việt Nam cái hà chết công chân lắm con nâng bà sang nơi vọt nhom nâng bê ca bà sang rốt cứ cha chẳng bà sang mà công tiết thơ mày tham đọc phong tham rụng ngọc phong tham spung phong tham ngao mong lúc kháng thân nằm chấm nay lúc kháng sai giả sát nó lúc cha lúc sốt lúc bà cháu hạ thân nơi các bà chân ta cầm áo khám áo chứ mà ôm mà nưng vô nâng nhầm xóm phép nhá nhầm xóm phép tha à cúm xóm à vô vô thế mình men áo chưa tê bà nè cầm áo bà mát bà mát bà bây ní chết
ប្រពៃណីខ្មែរកុំប្រមាថពេកណាទុកណាកុំប្រមាថពេកទុកដើម្បីឲ្យកូនឲ្យចៅជាវប្បធម៌និងសង្គមធម៌របស់យើងនឹងវត្តខ្ញុំណាណាឥឡូវទៅវត្តជួងមើលកាលថ្ងៃខំវាសនាគេចាប់កូនចៅ3-10នាក់កូនជួង3ខ្ទេចគ្មានសល់ទេនឹងវត្តជួងណាវត្តជួងបានតែចូលទេអសរចូលដូចគ្នា អសរចូលដូចគ្នាវត្តជួងបានតែចូលទេចូលមានវេទិកាចូលមានម៉ូតូជិះត្មងចូលប្រទីបឆ្វាលាចូលទួងចូលមួកកតັບចូលអាវវាចឹងផាំងចិត្តហត់ចោលជួខ្ញុំប្រាប់ទៅអត់មានលំនឹងទេអីឆាន់តែអីនោះតាក់ឆាន់ទេអូនកុំសូវពេកចឹងសំខាន់ណាស់វត្តហ្នឹងណាវត្តជាអីជាមន្ទីរព្យាបាល អ្ហ៎ឥឡូវវត្តទៀតណាវត្តទៀតណាវត្តទៀតណាមានមនុស្សខ្មែរអត់មានសាលារៀនក្រៅពីចង់រៀនអក្សរត្រូវតែរៀននៅវត្តដល់រៀនអក្សរចេះហើយចង់ធ្វើជាងចង់ធ្វើស្អីក៏តែរៀននៅវត្តវត្តជាមជ្ឈមណ្ឌលសិក្សាវិជ្ជាជីវៈឥឡូវងាកទៅវត្តជួងវិញជួងចេះអីជួងចេះតែយកលុយទៅដាក់ហឹប ឲ្យពូខ្ញុំសួរជួងហើយថាមានដែលមើលឃើញសបត់ស្នាមត្រឹមត្រូវអីកណិតនៃកម្មអីពិនិត្យអីត្រឹមត្រូវទេរឿងលុយកាក់ហ្នឹងជួងថាជួងជឿពូពោះពាល់ត្រូវពូតាពាល់ពូត្រូវហើយគេយកលុយឲ្យពូណាពូទៅកូរ៉េកាន់ញ៉ឹងខ្ញុំពូជឿចាក់ណាស់ចុកចាក់ណាស់ដែលឃើញកូនកូនមកធ្វើការចំណាក់ស្រុក ប៉ុន្តែហັບពូគេប្រមូលលុយពូមិនដែលតបទូពូមិនដែលបដិសេធទេពូប្រមូលលុយយកមកជួយជួងជួងមិនដែលធ្វើកណនីយកម្មតម្លាភាពអីទេជួងអត់តើវាអាចទេ Is there any possibility that the money collected by the LDP is being corrupted ខ្ញុំអត់ចោទប្អូនវាសនាទេ ប៉ុន្តែកូនជួងឆ្លាតយកលុយដាក់តាហឹបហើយច្រឡំថាជួយជាតិមានក្មួយមួយថ្ងៃមិញថាជួងជួយជាតិហើយចុះអ្នកថ្វាយអង្គព្រះដាក់លុយនៅក្នុងពុទ្ធបូជាឬប្រគេនភិក្ខុសាមណេរដើម្បីស្រោចទឹកឬក៏ដើម្បីធ្វើគូទាយអីបន្តិចតួចដោះគ្រោះអីវាទៅឲ្យជួងដែលជួងទៅឌីលគេនោះវាទៅឲ្យជួង ជួងយល់លុយឲ្យពូដាក់ហັບដែកជួងមិនថាតែជួងចាញ់ប្រហាចោលថងយាមដល់សួរថាចោលថងយាមចាប់បានប្រមាណជួងចាប់អត់បានទេហៅសុខុនតាំងពីនៅបួសរហូតដល់ហៅសុខុនសឹកអត់មានធ្វើអីឆ្លោះជាមួយហៅសុខុនរហូតណាមិនចឹងអញ្ចឹងជួងក៏ហក់តែខ្លួនឯងជួងចេះដឹងរឿងថងយាមរបស់លោកសង្ឃតែជួងអត់ចេះដឹងរឿងហັບរបស់ខ្លួនយល់ណាកូន វត្តណាសង្ឃៈធរវត្តវាតែងតែមានពុទ្ធបូជាវាមានចក្រពីណាវាមានសោចទឹកអីបន្តិចតួចវាអត់ងាប់ពុទ្ធសាសនាទេអានឹងគឺជាក្អែលនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហើយចុះគ្រូខំវាសនាតែប្រកែខ្លាំងជាងគេណោះដែលចេះពុទ្ធធម៌បរិសុទ្ធណោះអាកិរបស់ខ្លួនមានរហាប់មានធ្វើបញ្ជីត្រឹមត្រូវទេហើយមានអក្យពិនិត្យទេ មាន independent bank account ទេប្រហែលអត់មានដឹងហីចុះបើមាន possibility of being corrupt ហ្នឹងវាមិនបានជាខំវាសនាហើយនឹងបាក់ជួងនឹងប៉កែតរត់ដេញចោលថងយាមម្លេះប្រសង 70,000 អង្គណានៅក្នុងប្រជាជាតិអាចកម្ពុជានឹងចាប់បានប្រហែលអង្គហើយអញ្ចឹងថាកូនណៃកូនកូនប៉កែដើរតួឯងណាស់ប៉ុន្តែពូ ហើយនឹងហັບនឹងកូនអត់មើលទេព្រោះកូនពាល់ត្រូវណាកូនអត់យល់សោះហើយកូនចេះតែដឹងណាកូនមានឆន្ទៈអីណាថ្លៃថ្លាក្លាហានឯងកូនមិនទាំងដឹងលេវវិញផងអញ្ចឹងវត្តនឹងណាជាធម្មតាគេតែងតែមានធ្វើធម្មទានណាហ្នឹងមួយហោះឥឡូវបន្តទៅទៀតមានរឿងមួយទៀតឥឡូវមានទឹកចំនួននៅក្នុងតំបន់មួយមានទឹកចំនួនណា ឥឡូវងាកទៅវត្តជួងម្ដង spot បើមានអាជួងណាមួយ
the pet out lung a pet out pong lung a the chewy net. Grown crow touch a non ape molko, molk by lang to lay. So what the men are chewing now with her? A chewing that may pie off. So by the chewing near very long tuck of women the chewy pong. You let? Just what? Look who's a kid, look who puck, dot night, dot chung. Eh? Hi, what I mean tool. Chung, eh? Nẹt sọc ở son on crow rich ca mà chui mình toán hột làng vọt. Ất bài xì vọt chui. Ất chùm rốt vọt chui. Ất bạ chuông bài tịch. Hay dường côn. Côn côn. Dường trời cò sang nơi sẵn côn mùi. Đại smile phiếp khía hai dường chìa mà chà. Tại cái chạp bệnh đọc nẹ rốt bạc chương xò priệt. Khmer cò sang ấy bàn tệ. Hay chăng phải đại phụt sạch nà mấy? Né? Vọt ná? Ất là ô đê. Miên tăng bì xong xì bột, miên tăng bì xong xáo tật, miên tăng bì xong lùi lăng đam đông, bê đông vô mở phắc cho mùi tái nghiệt. Nhóm ớt. Và cài tệ. Bố bố nhóm con sơ. Vọt. Bàn tay à ôn ơi. Đã anh chả lạp bàn này ná, bố anh thưa con sơ vọt à ôn. Thế mày anh nhọn miên chả lạp đại yến đây nè. ในจงกัดหมดโยอันเป็นสลาดได้สลาดได้ปูคือสลาดวัดมีนแต่เห็นสลาวัดแต่นี่ผลิตแต่พอลสลาวัดแต่มาต่อสอบอะไรเนี่ยใจดังปั่นนั่งไงให้อัดได้เมืองเงี้ยวัดลุนไอ้เนี่ยอัดได้เมืองเงี้ยโดนตาเนี่ยอัดได้มาชาติแท้จะมวยเด้โลกสร้างมันคว้าเต้ฮะโดยเฉพาะยี่จังปิดตาแบบเรื่องซีโป้โลกสร้างมันทำเองเด้ไงปิดโป้ไอ้ปิดโป้ ก่อนอาหาเพียอัดอาลูกสังบัวสามสิบชั้นอัดตั้งได้เคยหูอาหาเพียพองจังทรงใบแต่ลูกสบันในมัดกอดเคยไงเนี่ยจะวัดจวงเวงใส่ปอใส่ปอเกะเกะนั่งเมียนเนี่ยอมมันเจ้าเตะโกนปันตายโป่งสีล้อเมียนตันในหาโดยฉะนั้นให้โกนไอ้กงซื้อเตะปะเจ้าทองเยี่ยมแต่ไอ้กี่เมียนกันละซังเกะเอาเก เหียบจังพลุนเกตเตอร์อันนั้นอายุลปีสาระสำคัญบอกวอดเปิลเมียนตักจำนวนเปิลเมียนเพลิงแช่จวงมาจุยปิงกัลจวงตุ่มเนิบเจียงวอดไงนะจวงเมียนสตัดสมาร์ทโฟนจวงเมียนสตัดมอโต้จวงอัดเมียนจุยไอเต้ไม่บานจวงขอนตาเจียงวอดอัดเตอร์หัวเต้ก้นโดยตาใหญ่จะงอบในแต่โจกรามาชูไม้ดัดเตอร์วอดกับหรือก็ดัดตาได้ ปูโกนบานถมโยกตรงจวงนั่งโยมโกไปเลยเกิดเธอไอ้จวงคลาหานไอ้เตียนมันละลดไอ้ส่งไปแต่ขมาวัยในงอตามพุ่มเยอะเลยจังหลายดังสาระสำคัญในวอดนั่งคลังนะจังวอดเจ๊ไอ้วอดเจ๊ไม่แฉะมันโดนศักษาวอดเจ๊ไม่แฉะมันโดนศักษาเวจีจีแวะวอดเจ๊มันโดนสกคาผิบาลวอดเจ๊มันโดนดอกกระไดกระดำจวนเต็บ วอดเจียมเหมือนดลดอกโดตุ่มนิ่งเจียบซานัดวอดเจียมเหมือนดลได้ศักษาสอซะวอดเจียมเหมือนดลได้ศักษาเจียงดอกเตยตามจุ่มเนียงวอดคือเจียมเหมือนดลได้สับซ้ายในปอดเดียมมุนสมัยอังเทนัดกิโยปากกาตะบัดหนึ่งวอดวอดคือเจียกไลน์ได้มนุษย์ตะบองปนวอดเจียมเหมือนนู่เจียกไลน์ส่องครัวโกกับใบสับซาเดเปอร์วอดเจียกไลน์ ได้เนี่ยสลอกเนี่ยพุ่มเปิลเมียนอ่ะซ้อนอันกรอหรือจบเพื่อกะเสกัมอัดเมียนเนี่ยนะเมื่อโกนโยโกนแต่พญาหนึ่งโลกเจโกนเนนเนี่ยกรอคลังเป๊กหลอดดอกใบจำโกนอัดบ้านปึงใบบาดบอกโลกโลกไทยตอมนะสามันไอออนนังดอกสามันไอนังทมแต่หลับมาเธอสายเธอจำกาเว้นคลาโกแต่บัวเนี่ยเนี่ยทมเนี่ยโต บ่จ้องบ่ได้จ้าในขนมเบลาสังคมเจียมนุสทอเมียนตะวอดเต้เนี่ยดอกเปย์ขมาวดงอปไตเฮาก็ยอดตัดนังวอดเหมือนไตเฮาก็ดอกตัดนังวอดซองก็เตียนก็ดอกนังวอดบอลผมเปิดไงก็นั่งนังวอดเนี่ยไตทัวนังวอดบ่นั่งสกเสียมเองก็อัดตึมกอลซับในภูมิในประเทศเต้ก็เทือนังวอดต่างอ่ะนะประตอมาเตี้ยเปรียบกาเนี่ยก็เกยนิมนต์โลกปีวอดเนี่ยประตอมาเตี้ยบอลปะเปย์ในเจียดบอลโจลชนำ โดยบอลประชุมได้เหมือนแม่นเจ็บบอลปุตสัสนาเต้ก็เกิดยอดแต่เธอนั่งวอดไปพวกตีตังวอดนั่นจะกับไลน์ได้เกย์ประชุมเนี่ยเธอ
hay cho vọt chuông. Vọt chuông khám về sna hiếp. Vọt mây mẹ vọt chuông á. Bạn sẽ ấy đấy. Ất thư ca tê con. Công sai bê. Nâng bẹp à hỏi. Nâng ôi dô là con á. Ôi dô là công mơ nghề. Chân vọt khám ai nâng sông khăn à. Nhá. Ồ à lấy hình dễ đòi rương buông xuống. Rương chạy cà pi. Rương tiê. Rương buông xuống. Rương sọc tật. Chuông. Nhá. Tầng xuôi tầng rừng. Cái tăng luôn thà kê chỉ nẹ vị trí xác. Cái ạ chưa tệ. Nhóm dễ hài. Và đã nâng nông mô là phù mắt. Cả nè có bánh prai chuông xí ách phật tật. Bố ảm rây căng về thuộc tông cho kê nhóm mà nhóm đằng. Nhá. Bê cho bạn. Và tốt mà tiên trong trong phẻ bường chuông. Chuông có nè. GDP cái buông xuông bộ phẹt bỏ rốt bê ba cả nạp bạc. Mù lực than và chia thập tay cả dương điểm nào mà kê. Dương nó sẽ tải ca vô bỏ dương nó vô khăn nè. Hai. Dương chặt tục thập ở bây ni mà chả nuốn về khát đôi ba bỏ bài bánh đôi buông xuông đôi sọt bài về khát. Chăm nhóm phẹt. À nâng mau bị chuông là nguồn. Nó đã rốt bị khâm về sân nào mau là nguồn. Là nguồn dàng mạch. Chăm nhóm phẹt bỏ ôn. Đài chỉ chuông nâng mần mèn chuông. Vị chia nó không lúc này kể hai thật economics. Né? Economics, khám ai bài thật pro xe tạ xa. Văn tay nơi bê lý dương sắc xa economics. Vì miễn cá bay tới chia vị say nê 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 economics. Cứ vị say nê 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 xe tạ xa. Xe tạ xa mùi. Kể thật xe tạ xa nê ca xa cùng. Né? Dù nạ LDP. Ông mấy phía cầm nát bảo ông ọt bạc để xài bởi này à. Còn anh ta cũng. Còn anh mùi bạc chuông ta. Đại trong cài bởi này à. Miên xài tờ xa mùi kì hai ta xài tờ xa này ca xa cùng. Nơi sọc chờ bốn á kì ai mà nữ xảy chô. Nơi tam trên đảo dôn bảo ọp. Hay nàng tam xa. Ai tập nghiêu đám ơ. Ali cắt tọc. Ali cắt tọc. Thank you, thank you. À nông. Bạn bằng cách nơi vì sai mùi kì hai ta sai tật sắc nơi ca sva cùng. Xong bây ta ai mà nư, ta chô sva cùng mà nư. Có miên bà giỏi đè. Và tốt mà tiết nơi sọc ẩm rịch. Kì miên sai tật sắc mùi kì hai ta economic of thank you. Thanking economic. Khổ anh ta lược tu ở sắp tật tuôn. Tô bây customer chê cái đòi. Thank you. Nhá. Anh nâng kì hai ta sai tật sắc nơi ca ổ cùng. Có chùm nành đài. Chẳng. Buông xuống chùm nành nhé. Chùm nành. Văn tay đời xa mê chuông hành côn chuông là nguồn. Ất chế economics of ritual. Miền này tha côn chuông là mê chuông nâng Ất đại ban sắc xa. Ẩm bí xe tật xa. Này bị thi nè nè. Ban chỉ mơ nghe kê tha. Ngọt bẩn đất và panna này GDP. Lực đầy buông xuống. Chàng thơ mô. Dương mơ nghe kê bị bộ dương là nguồn. Hai dương thả bộ dàng sang của ma dành về đây ấy ở nắng kê là nguồn. Mình mên tê con anh là nguồn. Tầng mê con anh, tầng con anh là nguồn. Kê thơ cách ca nâng kê hai ta economic or ritual. Prai chế bì xa khám ai kê hai ta xe ta xa nê ca bòn xa lần. Dương lý. Ất tầng dương phong. Mà một phía ấy, mà một phía hiến economic ạp toàn dồn. Donald Trump á, nhóm dây hai, vì xong tế hộp, bọn là vẹn. Vì hai cụ hông xôi mà, cụ hông xôi, chích nó xa xỉ ấy. Chị hợp ta cụ hông xôi vì ta, khóa chết tắc nơi lơ à kìa. Donald Trump xuống liền. Master, what do I need? Oh, you need to build a basin. Filled with water and lotus has to be embedded and grow there. Anh tử thư ăn mùi này anh tử đâm chụp. Ăn gì nhớ mùi nơi chết trông vậy ta. That is stupid. Ăn gì nhớ nó đôi con chuông sọc ngay chăng. Còn là lư số phong sủy master nó kìa vậy ta. Kì thử ôi xăng ăn tất hay đâm chụp. Mùi nó loan mọt lên. That's stupid. Nâng đôi chuông chăng. Chuông con ấy. Ông vùng dây nè, con ai chê ông ở bạch xanh. Vì phố con ai là nguồn. Con ai ăn vô thì chị sẽ đáp đi. Đó chê hai à Trump về nghĩa, tôi biết nhà Trump về tha. I don't know if you are stupid or they are stupid.
But what I know, I spent $20,000 and have a first class ticket for this master to come and do check now, sir. See, anh ọt khoal. Aoi ta a khu nâng vi tha mách. Hai anh tới ta thơ. Bà chóng miền cà nghĩa chia chief architecture, chief engineer nâng không cồng hôn Donald Trump. Hai anh tới thơ. Anh út trăng trường à mấy càng. Tới thơ. Thơ hai sắp cục. A Trump vi lực telephone lắng vi phép. Media rập vi phép à lê khá tì ca tuôn có trời khán xa bọn miền. Do me a favor, Jenny. Contact Asia. All magazine for property, advertisement and sales in Asia. You have to put ads on those magazine and newspaper telling all the Asian people, especially Hong Kong people, that Trump built condominium fit the feng shui prescription. Joy my Trump look tập môi khai đặt oh tiền là về vì bố chân Hong Kong vô lôi mà tinh về thử phong sủi hay bật tọt mà tiết anh thư ca anh thư ca ở Hong Kong rồi mẹ Trump về tha mến ta cả lái tiền hạt phát mình đang là o đấy nè mến tấm mà phong sủi là o nè hãy mưa sọt Trump ạ đai miên mà nước na sọt đôi viên đấy hãy mưa chạm miên chạm tao mong anh không dây thay tiền nơi không thuyết à gì á chứ nó ăn đó nghe muốn cho nam cao cùng bơ cái chặt tục ta xông bay ta xóa à trông nâng có phong sổi đây xông bay ta chạm trông nâng có phong sổi đây ni hai cái hai tha superstition economics còn plê ba mình chết tế hiến economics tư chẳng hai bạn chạy nhóm chết tập vô lúc mai thả việc thua trông việc thua con trông thua căm sấy có miên phải giao đại côn tay chuông côn chuông cả bay mình phổm vô nè chuông cả bay anh đang mau bị chuông xui nè nè mình tha cần đăng đi thả chuông cho mình vô còn anh mình phổm vô còn anh chưa thật buồn còn anh vậy thử nè còn anh ấp vô à trăm mà kì vô lắm nè khinh cái tay sọc vuông đấy cái bờ thế này thật đây mà hàm này cái căn tung chiết Việt Nam ấy cái lên chẳng I like it dương dương chê à trầm lừa trời mà à trầm này à mày căng à từ căn tung vuông à à mày căng à trầm mày trong sắp về hai anh tay phơ à phơ anh cần là tật xa Việt Nam bận đang ngàn nghe ơi Việt tinh cặp bao ho chết pi rồi cặp bao ho Anna Plur, anh mình đăng tê. Né? Họ. Pê trom cho cả bao hòn ở Việt Nam. Bộ ở tay tại Việt Công. Kê thà. American đi nè. Sở mây học sắp đo chất sắp răm. Kì vay American ở hốt đất tẹp anh. À con dùn là. Là việc pinh chất đâu thằng. Ông già anh dây thở ạ. À nâng chân luôn tốt. Ở tay tại Việt Công kì ưa cái châu anh kì. Đốt chuông chăng chuông mà phép. Ông. Ông ánh trong ông sọc ánh phơ ghê trong vay mũi chuông đang thôn thiên mà nút chuông bàn nà đấy anh vay ta cái chọ đây ta cốn anh tụp con anh ta cái chọ đây ta cốn anh mà chế anh cho cái chọ đây rút ra cho ta ơ ta miên ơ không lăng ấy nè cốn chẳng nơi bê là diệt công nâng kì tha à mấy căng kì thọp vay kì bẹp con trai kì tha ta thọp vay à mấy căng hốt tới sọc vinh chăm chất bẹp à mấy căng mau lực đi hà nâng thuộc tranh nhé à trăm về thà về phép khu tất cả lại hai công kết ương à dưới con chút nâng à dưới con chút nâng sẽ mai viết bẹt ta ai bà đập khám ai hai nơi hủng khổng đáy sạch lăng lương hai dương à mấy căng si sạch mà nó mà lồ nhá hai dương từ chư chất chất trung ấy à dưới con nâng về dưới ta về chân ngạc sân kriếm áo vì chân ngạc tới ngọp à mấy căng pram mơn ngọp dùn bay liền cả là bà việc pinh chất nâng chơi chụp nét bảo vệ ở bên chợ tới anh để lương tung chết luôn nhé tiếp được xa là Mr. President please don't do that because it makes like America is so low esteem in facing the Vietnamese nation the Vietnamese people will think that America is a paper tiger after all that don't worry about it anh mau đi mình thử anh mau đi mình bộ Việt Nam nó vô anh tập đọc đi
อาเมดักนวมปะกุมนิเวียดนามเวออลังจองเล็กนมปิพัวเวอาจปังหางกรงเปกังทาประเทศใดตรอมนึ่งเมาเมาสกยวนให้เมานึ่งเหมือนเมาธรรมดาเนี่ยยูอากระตือมวยเคร่งเม่งเนี่ยเมาเตี้ยเจี๊ยแต่เพลิงเมานะกำจงอ่อนเนาะจังกงเพยหายกงเพยหายกึดตะกึดตะเธอไม่เอาลวกปะฮอบันปีหอยเขื่อนลวกพลอยจับโดยคะแนนนิกซอนแต่สับจัน นิกสันแต่สับจันฉน้ำจัดสับใบตีปรึกษากระทรวงการต่างประเทศปรับโลกจิมเตียวตีมวยปะปนนิกสัน The first lady please do not dress in red because the foreigner who dress in red is considered a prostitute เนี่ยตีปรึกษาว่าปะทออเมริกันแผลบประเทศแผลบจิมเตียวตีมวยได้เจี๊ยแผลเยอะบอกโลกริชาร์นิกสัน ถ้าคุณเอาสิเลียรบกระห้องพี่ปุ๊บเจี๊ยจนบอร์เตสเลียรบกระห้องแกจัดตกตาสัมพันธ์แม่จบปีกระเป๋าห้องปะปนเน็กซอนสิเลียกระห้องแต่ดาวจูอินไลท์ทำไหมจูอินไลท์กระเล็กมือเพลียนตั้งเสียพิงในโชว์ปีเก่าจูอินไลท์เงี้ยมึง I would like to emphasize with my great warm greeting to the presidents of the United States. I would like to emphasize that the first lady dress is so important to the Chinese value. Hướng ấy à chân mình vậy chăng? Chân Việt Tha sấy bò tê na liệt bẹt của hôm cứ sma sầm phẳng. Bà bốn Richard Nixon liệt bẹt của hôm cho phi cả bà hò chú ý lại ta khi ông sống bằng chạy nơi cả bật mùi. Đại chứ cả bật bị xe. Nơi khăn ông ca sva cung ដល់លោកអូកល្អិនរបស់សាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនចំពោះលោកប្រធានរដ្ឋនៃសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំចង់ជម្រាបថាសំលៀកបំពាក់ដែលលោកជំទាវទី 1 បានស្លៀកពាក់គឺជាតម្លៃមួយដែលចិនឲ្យតម្លៃខ្លាំងវាទៅជាសំផឹងខ្លាយទៅជាតម្លៃវិញមកពីអីមកពីកូនឯងឈួតអេសរ៉ាប់ឬក៏តាឈួតអានឹងគេហៅថា Act of Diplomacy យល់ទេដូចខ្ញុំនិយាយចឹងតែជួបមកចើតុង Mao Zedong tung ắt chết này dây ca tụt tệ. Đó ắt chết này dây ca tụt, Mao Zedong tung sốt cầm nạp. Nè, đó bê sốt cầm nạp, Dr. Henry Kissinger lưu snap ọt dồn tỏ sọ. Mình đăng tham mau nâng này dây tham mạch tệ. Bọn tay tam rồi dạ, Nancy Thang, đại chia ăn si prét rồi bỏ lục bà thiên mau. Dr. Henry Kissinger còn dây bẹt. Miss Thang, I would like to emphasize that the chairman had versed the pawn, which is considered very important and very significant to the meaning of great intellectual philosophy of China. So, by the Henry Kissinger, man yul pong, got yay pep Nancy Tang, ta pep lo patin tay, gom nap lo patin salt, man dung a min lek hana sam khan kalang na, no kung tosana vich yen Egyptian. Joy my. Mauta, tang binang ma mauta. Doctor, see Henry Kissinger? Dr. Kissinger is a very smart man. Kissinger phải chọn thầy phòng. Anh sẽ đáp bài anh bàn đây à, mà gặp chú cười. Bàn tay chia ca tốt. Anh tới anh dây chẳng. Ok, à lấy phụ chọp hướng nắng phụ chọp hướng mùi. Côn côn LDP. Chọn bật thảo bú. Chọn bật tôn bật tôn ấm. Dốt xâm đầy ấm. Đại rí quân. Rê chờ rõ thao vịt bá. Mà chạp sái. ហើយយកមកកវែងចោលក្នុងក្រុម Telegram របស់អ៊ំតាមពិតណាអ៊ំមិនលុបក៏បានដែរប្រសិនបើមនុស្ស 1000 នាក់នៅក្នុងក្រុម Telegram ហ្នឹងគេចង់ស្ដាប់សម្ដីអ៊ំណាអ៊ំអត់ចាំបាច់លុបទេកូនពីព្រោះអ៊ំអត់មានព្រឺរោមនឹងឆ្លើយប្រាប់កូនទេឥឡូវអ៊ំយកពេលហ្នឹងប្រាប់កូនបន្តិចចុះដែរកូនឯងនាំគ្នាស្រស្រាក់ស្រស្រាំឲ្យអ៊ំដេញចោលនៅ Telegram ហ្នឹងណាកូនឯងអស់កម្លាំងទេអ៊ំសើចចង់ងាប់ ណាអាក្រុមដល់7ល่ะហេងវាស្នាអីហ្នឹងដែលធ្វើអំពើដេរេឆាននៅក្នុងបន្ទប់តេឡេក្រាមរបស់អ៊ំគ្នាមក1000អ្នកហ្នឹងអ៊ំសើចចង់ងាប់ទី1កូនឯងដឹងបន្ទប់តេឡេក្រាមរបស់អ៊ំដែលមានគ្នា1500អ្នកនិយាយគ្នាហ្នឹងណាណាកូនឯងដឹងអ្នកណាអង្គុយមើលទេណាមិនខ្វះទេខាង CPP អង្គុយមើលអង្គុយស្ដាប់បើសិនណាជា CPP អង្គុយមើលអង្គុយស្ដាប់ហើយចង់ស្ដាប់សម្ដីអ៊ំមុនអ៊ំឡប៊ីរាជរដ្ឋាភិបាលអ៊ំអត់មានបញ្ហានឹងចាក់ឲ្យស្ដាប់ទេអ៊ំ
ông có mình bán bao con chanh đây. Tại để bao con chanh bộ bộ kì ọt chẳng sẽ đáp. Mình khinh kì chê con anh đi ấy. Kì tha hướng này vô bái về miền ca plap đô chùm hôn chẳng hơi. Vô nữ. Còn anh ọt vô là tì, còn anh chưa tam và chạy cái tì hồn anh, còn anh vô rương nâng tờ. Tờ pra, còn anh vô khơi tha thơ ôi ông nâng à ma. Chăm phải áp nha con á, ông chỉ ai cả chuồn. Mẹn ông ca chuông ấy nha. Giờ lấy xông bay tờ ông ca chuông có cài prai cô chùm hô bàn đây. Mà nụ dưỡng cài prai cô chùm hô này vô bái tè xa nạ xung cung bàn tam chất con. Nha, hay ông phải áp hướng môi tiết. Ông acting as a lawyer defending the case. Bà ông chỉ prosecutor. Nha? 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 Bà ông chỉ prosecutor. Ông chỉ sửa cha rạ bà rô. Nơi khăn ông cái đầy năng. Ông chỉ đàm chào. Ông trời này dì nơi khăn ông này vô bài đàm chào. Tại bà ông chỉ defense attorney. Chỉ mê thì vì cà bê cái đầy năng, ông cà bê cái đầy năng. Ông, bà bật luôn đâu chỉ mê thì vì chẳng. Nơi khăn ông vị say, nè dô bài. Bị bố tí mùi ông ọt miền bạc, tí bí ông mình men chỉ nè dô bài đi con. Ông chẳng bằng hàng tha, khám ai khang na của miền trớ, khám ai khang na của miền khó. Đôi chả lấy nè. Ông cũng buông tay nè dây bị chuông, đại con anh khăn. Con anh miền trăm mế. Con anh hộp. Ôi nè. Một châu lì ông này trong Facebook. Mau thử ấy con mau thử ấy bớ. Bớ xâm lãnh. Bớ chuông xuôi chuông rừng chuông tuần chuông tầng ổn. Con anh mau châu lì ông á. Mà ad friend mùi ông đời xa ấy con. Mau một tí con anh bình chất. Ông chấp băng ràng chú lắc hăng này vô bái chờ mùi bà bề thao. Mên ấy con. Mên ấy. Con bình chất nè. Ông James Sock lên à bà bê thao mà chẳng. Mù là hẹt này hai bàn chia cồn chuông tầng ổn nâng. Ad friend cho mùi ông. Ad làng bình bập. À lời ông cắt trao nó sọt buôn phôn. Ông nâng lúc tọa đo sồn. Nhá. Còn anh mau ad friend cho mùi ông mà bị ấy. Còn anh bình chất ông chú lúc cho mùi nâng. Này vô bài rồi bà bê thao. Giờ lấy. À lời còn anh nơi ta chỉ friend bỏ ông. Giờ lần giờ lấy. Sếp ta đọc ông rì quân sở tha bà nà ở chuông rương đàn sở mắt ở cách này ông càng dụ bái. Còn ai ngồm nghe mà chê ông. À lấy ông đánh còn ai tránh bí lì. Ông đọc tịnh đoan tịnh đoan tịnh đoan dù dù quân ta ọc bí lì hè. Né. Còn ai khăn nâng ông còn ai chê ông đọc còn ai. À lấy ông nhọc còn ai nơi Facebook. Ôi ta còn ai ngược máu ông blog. Vì bố, lý ông buôn bó nữa, ông ọt đăng thà ná LDP á con. Lược lên ta miên mộ cả tập. Chẳng ông ọt chẳng ai bêl ta rộng mộ cả tập con ái nâng đam bay đọ con ái chánh nhé. Chẳng ông nhọc con ái nha con á. Nhọc con ái, chẳng tất con ái ngược mà chê ông á. Đó ngược mà chê ông. Ông đăng nó ô chuồng gặp bài ta nè. Đọ chánh ta. Dù dù ọt bì lý ông á. Ọt bì lý ông ai con. Ok. Con anh à đưa ông tiệt hả? À chứ cô ơi. À các ba mơ đập bông xì lo. Anh đọc anh của anh mình khoa đây. Anh chê anh ở chật. Con anh chê ông hết tờ chân. Sa thê là nạ mà tệ có đăng tha con anh à nà chà. Khơi nhé. Cả bắt mốc pi. Con anh chê ông của ông chân anh. Bên con anh chênh mà chê ông đọc của ông chân anh. Và tốt mà tiếp con anh phải hưởng mùi. Các con anh mà xong ad friend mùi ông. Bên ông chấp ăn cho mùi à bà bê thao. Ông vô con anh ở chuối tục à bà bê thao. Các ông bà bê thao mà chê ông nông live show con anh chanh tục mình chẳng gồn. À lấy đi ông ở miền thở ca con anh con anh ở miền phòng giáo dạy ông ấy. Chẳng ông ta nhọc con anh ở anh ngược nắng. Nâng á ông đọ con anh chào. Ông nơi ta chân anh. Vô lê. Vì bố, ông hổ ta rương chân anh. Vô nè con. Vô vô. Ông lên show hen nè con. Ông hiên lên sniết show hen. Show hen cứ lên hay bộ ở sạp tiệt.
bỏ giúp tờ xa ông ở sạp tiền. Anh nâng hơi để ông phải áp tha. Chuông chanh đi. Anh lấy ông phải áp tăng ông hả? Các ông túc bà bê thao. Còn anh chui chê bà bê thao ôi ông bàn ông ôi châu lì. Lai sâu mà đoan bàn mà mơn chiêng ngồi đoan. Đòi xa còn anh mà chui chê ông. Đó là lấy còn anh mà chê ông vinh. Có ông nơi mà mơn nẹ mơn ông mà đai. Tai miên ở cá chùm ra bình chí đọ tránh. Ô, bị còn anh. Ông chay con anh phá đi. Ông anh ọt, con anh ọt đăng đăng phòng. Hay cú chuông khâm vết ná nó ọt miên đăng đi. Vô nữ. Miên bong phá ôn na vô lễ. Miên bong phá ôn na đầy mến chuông vô lễ. Vô lễ, vô lễ, vô lễ, vô lễ. Do you understand? This is my talent. I never fight two wars. Miền đây thả ọt chấp băng sân kriêm sân mô phùm pi. Kì chấp băng mà sân mô phùm mà đông. Kì lên thở cá. Kì bless ế. À nâng chào. Miền bông phá ôn vô lắm nhông mê. Cá nhông tư. Bà cuột bà năng chứ mùi nâng. Bà bay thao. Chuông chui khi nhông mình tích. Ất miền chăm bà chuông sắp. Nế. Chuông chui vay cắp. Cúp sắp nữa. Đó là lời nâng miền thở cá chuông tiết ná. I do not need you. Therefore, I free my list by provoking you to come up so that I can take you out. Do you know? Chẳng còn anh mà chê ông nữa nghe. Bà chê ông nữa không Facebook timeline, ông miền ở cá nâng đỏ chành. Bà còn anh mà chê nữa Facebook, ông làng chân luôn. Nè, 1.1k nà, bứ. Nè, mơ ông nâng mà chân nguồn. Bần tay mình cắt bàn 1.1k đi, bứ. Mong bì, bứ, bạ chuông nâng mà chê. Bàn việt lai 1.1k. Do you understand? Chẳng Facebook nâng á. Kì chặt tục tha, sọc sở côn chêm sọc nâng, we're very remarkable. Vô lê. Yeah, man. Huh? Mới thầm mẹ mà mình nốt kết mà. Spend a minute and think about it. What is the winning tactic that you can do against me? Con ai miên vô tờ xa chân ác ấy để con ai thơ mà. Ta nè. Con ai chụp tới vì lo chuyện. Đập ta tới miên chùm này chuyện. Con ai thơ say con ai mà chê ta. Chân anh ta. Con anh mà chê ta nơi timeline. Vì nghe ta đọ con anh đôi mình bắt tay trở lại bếp nông friend list. Con anh mà chê ta nông Facebook. Vì chui ta ở lại mà khê chuyện. Đọ bê ta bắt live show tới. Mà sao mình mà mơn bí bọn nè con ơi. Hãy tích thật ta từ lúc. À bịa con anh chê. Và anh mình mơ tế anh chưa có ba lời anh. Anh chê tam chất tới. Xong bây tập phong anh nhưng ọt là mùa phong. Vô lê. Còn anh hót cho ngộp. Hai khi mà chê ta. Nó. Nó mùi tới. Ngọ. À lấy mùi tiết. Ta phép. Còn anh chê ta nâng thử xe. Còn anh thử xe chê phía xa khám ai Facebook kì chặt tục thằng I am very populous. Mình mẹ popular đấy nó. Very populous. Ok, Facebook ọt miên bả human intelligence nè. Facebook bả artificial intelligence to look at my timeline. When I click smiling face, à Facebook kê consider that statement nâng về pleasing me. Con ai chong mà chê ông mà dê hả dê mấy cái đó, ông chói ta sao ấy tới. À Facebook về chặt tục tha, ông congratulate myself. So I populate you. In my timeline for my own gain.
អំអោយកូនឯងចូលមកជេវាចេញអំមានកូនក្មួយខ្លះមកសួរអំថាម៉េចក៏មិនប្លុកវាទៅប្លុកបានការអីបើវាជាតំណែងរបស់អំណាក្នុងថៃឡាញណាអានឹងអំចេញទៀតយល់ណាអពើណាយល់ណាបើមិនយល់ទេតល់តែបាក់តឹងណាំង ណាអានឹងមួយឥឡូវវិលមកវិញណាអើយកូនណៃកូនមក bad or good person is not up to you ណាអោបន្តមកទៀតតាធ្លាប់រិះគន់សម្ដេចហ៊ុនសែនធ្ងន់ធ្ងន់ណាសម្ដេចហ៊ុនសែនលោកមានប្រសាសន៍ហើយតាជេមសុងធ្លាប់ហៅខ្ញុំអាណាអានឹងជាសេណារីយ៉ូទី1តែត្រូវកូនយល់ បានហើយអំឡប៊ីសម្ដេចហ៊ុនសែនឡប៊ីរាជរដ្ឋាភិបាលឥឡូវនេះណាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ទាំងអស់នៃរាជរដ្ឋាភិបាលកំណត់សម្គាល់ថាជេមសុក is a friend of the Cambodian government is a friend people ជេមសុក មិនមែនពលរដ្ឋខ្មែរទេ ជេមសុក ជាពលរដ្ឋអាមេរិកាំង ដើមកំណើតខ្មែរ មន្ត្រីនៅក្នុងគណៈរដ្ឋមន្ត្រីទាំងអស់ឲ្យតែស្គាល់ជេមសុកបច្ចុប្បន្ននេះចាត់ទុកថាជេមសុក is a friendly guy to the government យល់ទៅដូច្នេះកាលណាគេចាត់ទុកថាអ៊ំជា friendly guy គេចាត់ទុកថាអ្វីដែលអ៊ំធ្វើពីមុនគេលើកលែងហើយគេអត់គុំគួនទេកូនឯងល្ងងកូនឯងខំប្រឹងយកសម្ដីអ៊ំមកនិយាយកូនឯងមិន historian ទេ You are not holding the note of chronology. And this is a politics. My rhetorics can change from time to time. San Sarat, if you are not selfish, you don't know your value. You cannot handle it. Chang, khnyom rih kon rechka hai, do khnyom lobby chmuoy rechka samdach Hun Sen che pramuk rechratthakbal. To tuol skol tha khnyom che friendly guy samrap សម្រាប់រដ្ឋាភិបាលហើយ of course I am showing off what can you do to me I take opportunity to brag around I'm telling you what can you do to me it's the way I behave within the right and the constitutional protection បន្តមកទៀតណាដល់ពេលខ្ញុំ ជួប ជាមួយ សម្ដេច នាយករដ្ឋមន្ត្រី ជាពិធីការខ្ញុំត្រូវគោរពលោកពីព្រោះខ្ញុំឡបប៊ីលោកខ្ញុំសុំទោសលោកហើយចុះខ្ញុំសុំទោសលោកនឹងវាខុសដែរសុំទោសចំពោះកំហុសខុសឆ្គងក្នុងរ៉េតូរិកស្របស់ខ្ញុំណាមានន័យថាសុំទោសចំពោះកំហុសខុសឆ្គងក្នុងវោហារសាស្ត្រនយោបាយរបស់ខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំដូរហើយនៅមានអាសិកេណាអង្គុយចងចាំទៀតណា What can you do to me? Do nothing. ពីពួកអីពីពួកឯងតែឡើងងងនោះអត់ចេះផ្លាស់ប្ដូរចេមសុកគេចេះផ្លាស់ប្ដូរហើយគេចេះសុំទោសទៀតយល់ណាហើយគេមិនមែនជាអ្នកនយោបាយទេអូខេដូច្នេះគេអត់ចាំបែកញើសដោយពូស្នាទេ គេអត់ចេះបែកញើសដោយពូស្នាទេយល់នៅកូនជួងមានកូនជួងខ្លះគេថាឧត្តមមកតៈមនុស្សរៀនសូត្រចេះដឹងត្រូវមានគេហៅតែតម្លៃក្នុងពាក្យសម្ដីរបស់ខ្លួន You are so stupid political rhetorics សំនួនវោហារសាស្ត្រនយោបាយ គេអត់គុំគួនរហូតដល់យកទៅបាញ់ចោលទេកំភ្លើ មកពីកូនឯងឈួតនឹងហើយបានជាធ្វើមិនបានជោគជ័យនោះកូនឯងរំលោភប្រជាជនហើយបានអត់បានលឹកឆ្នោតកូនឯងយល់ទេយល់ណាកូនឯងអត់យល់បើអ្នកនយោបាយកុំថាដូចអំបើអ្នកនយោបាយគេយក political interest as a serious crime អត់មានអ្នកណាធ្វើនយោបាយបានទេ អញ្ចឹងហើយអាឆានតាក់តាក់ឆានរបស់ពូកូនឯងហ្នឹងគឺជាថ្នាក់កម្មាធានទេកូនសំឡាញ់អត់យល់
Art yul. Hello? Anang mui. Nha? Mui tiết pu phép. Đói xa ta ông pu mình thơ này vô bài. There is no reason that I take the liability. There is no reason because I am not a politician. Chẳng bàn tha tu ai vậy nè. Bà mình vô lộ. Hay mà không bằng vô à. Xong đây là đai vô mà post. Ngay mới nhá nhóm xua bà tục nhóm á. Nơi Telegram. Nhóm xua thà. Bà sân bong phá ôn tự ọc nê chong sạp xong đây. Chạc bọc nhóm á. Muốn nhóm mà lo bi rọt hai bá. Nhóm nâng ao bộ chuông mà chạc. Cái phép nhóm cái thật kia tới ca sạp với cái sạp hay ô hay. Né. Tăng pi chua rọt mần trây. Có cái phép là cái thật kia. Bong trên xong à. Nhóm vô lưỡng năng ấy. Bà nà bùa á chuông nó bị chút. Thôn như thôn. Khang ong cái đấy. Cái phép là thật bù. Nhóm thăng á chuông nâng đau hơi. Mình đang chết chút ấy. Vì ca tục mình sọc chất ấy. Vì mau sử mềm nữa. Ông cái phép. Khô sna CPP tầng hốc sập mùi nè. Cái ọt miên từ. Khoa lưỡng năng ấy nè. Né. Hay xong đánh này vô. Nhóm xong tô lột hơi. Đòi tôn xong đây, xong tôn. Tại đời xa khi nhóm mình mên trên nẹ này dục bài. Khi nhóm chăm bài đại TV đây. Ồ, ở đây mình chuông mùi tiện mà bà thao bài. À ta, các bà đôi. Các bà của luôn. Hãy thao mẹ tờ xong tôn hôn sang. À, anh đang tới với, à chuông ơi, à chuông. Anh đang thả anh cho chất hôn sang mên bà này. À, các bà ta là hột nâng. Nhá. Anh đã khơi nhảy từ ngược mùi hôn xa anh phóng. Bộ anh lại bệnh. Hay anh nơi kẻ và tệ xót nè. Anh cần là xong tô cốt mấy anh thao cát. Đôi bà ôn mùi nô. Kể tha chăn tẹ khi nhóm nó chia chăn tẹ. Đại sốp cho mùi nâng riêng rót tha bị bao chào. Còn đại khi nhóm lo bi rót tha ba lá ná. Chăn tẹ nhóm rót tha bao chào. Bán chia mà hạp tí cái trong khơi mục khơi ấy cái trong hồ mục của ấy. Nhóm mình tẹo tôn hưởng nó nghe. Nhá. Chẳng con chuông tương lai. Ồ, ở lấy mà sni tiết ao chuông đằng. Ao ta chuông dục xùm đầy khá nhóm. Đại khá nhóm rì con rì cho ra thai bao mà chạ. Miền này thá chuông sần xóm xùm đầy khá nhóm túc bà chăng hôn giản. Miền này thá chuông sần xóm xùm đầy khá nhóm túc bà chăng rì chả. Chẳng chuông ơi chuông chạ ở nhồi ná con ná. Chuông dục hút. Ông ấy từ cắt to ấy đặt xuống đây, ông ấy chuông chạy ở nhuôi nè con á. Chạy ở nhuôi đầm bay CPP kệ đăng thà chuông chia mà nước áo các ba mến bằng chuông bạch hàng kệ. Chẳng chuông chạy rất là chán chuông từ tu phía sau lấy chuông become liable. Anh em không ai đừng phải tham ấy. Miền đây thà chuông từ tu chuông bằng cái tô ở khuôn anh. Chuông chạy tên nè con á. Không phẳng vô. Nghá. Không phẳng vô cả. Xong đây ôm nó chạy bán chạy nó. Ok con á. Và chạy thì chạy anh tới khẳng rì rọt thay bác. Đăng thay chuông nó miên chất bạch nà. Chẳng ngay khảo cái chốc bả các bà chuông ngay. Đôi nhóm phép chẳng bị bí bón đọc bầm bay mau khi em đăng bê lai. Chuông nơi mình chừa. Tam bất nó ôm rì con sẽ thay bà nà ở chuông. Thế mà chuông kháng chuông mà chề. Chuông anh vô lê. Chẳng bí bón đọc bầy chuông anh bán ta ai tề. Cái chốt phá chuông thôi. Nhá. Ôi bồn hình nhá bồn hình. Ta scroll khám ai tích tế con. Chia bị xét con anh bộ chuông nâng mình scroll lê. Nhá. Mình chẳng kịch ta ná. Con á. Ở con này đã bàn châu mọc. Ở con này đã con bàn châu mọc chui chê ta. Công ấy ta dây Facebook ọt. Live show nó ọt bàn mà khê đi. Đăng khăn xe văn bà bạc bà náy, tầm mòm tầm gà đơ bàn mà khế. Né? Hai ta bằng riêng sniết tầm ơ. Ta ọt lẽ đi, bởi bố ta ai kìa chôn. Ta bằng hiến ơ hai tăng bì lửa biếp vô con anh tầm pra cá bao con anh hay thẹ con anh chào. Thẹ con anh chào hay phép con anh tiết tha. Mình thấm tạc ta nâng ai thẹ con anh chào tê. Đại kì phá ơ con anh ơi bà cát LDP đa chê kê chê ai nâng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Vì vậy, các bạn có thể ăn xì.
ให้ปรับกวนឯងទៀតថាអាក្បួនវាយឆ្កែរបស់កូនឯងហ្នឹងក៏វាយទៅតាចំណេញអាក្បួនភារវកម្មរបស់កូនឯងក៏ណាក៏តាចំណេញណាហើយអាក្បួនយកមកឌឺរបស់កូនឯងក៏តាចំណេញកូនឯងគិតមើលមើលអញ្ចឹងឲ្យបានប្រាប់តាំងពីដើមថាតាវាយតាមក្បាច់ដើកអាហ្នឹងភាសាចិនគេហៅថៃជីគឺយកកម្លាំងរបស់បច្ចមិត្តឬសត្រូវហ្នឹង ទៅបំផ្លាញវាវិញយល់នៅហ្នឹងហើយទៅចុចមើលលីសហ្វ្រេនតាមើលតាអត់ដែលអាក់សេបហ្វ្រេនទេដឹងមិនអីទេពីព្រោះតាដឹងថាតាយកLDP យកជួងមកដាក់នៅក្នុងឥឡូវចូលដល់ពេលវេលាដែលតាត្រូវយកជួងគាត់ចោលយល់ទេ អញ្ចឹងហើយបានតាអត់អាចហ្វ្រេនទៀតដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំណាអើមិនដឹងម៉េចទេមនុស្សគឺដួងចិត្តណាកូនឯងនៅឆោតនៅឡើយកូនឯងនៅឆោតនៅឡើយឲ្យតាធ្វើម៉េចកូនតាឆោតខឹងហ៎តាខឹងជេណាកូនណាអញ្ចឹងបងប្អូនដែលមិនមែនជួងយល់ទេយល់ចំណុចខ្ញុំនិយាយទេ មានជួងដើរផ្សាយថាតាជេមសុកនឹងអត់ហ៊ានឡើងឡាយសូទេពួកខ្លាចរត់ទៅពួននៅ Telegram អត់ទេតាប្រហែលហ្នឹងនាំជួងទៅបោសទៀតឡើយ Telegram អត់តន់អស់ក្បាច់ទេណាហើយសិតប្រាប់មុនទៀតអត់តន់អស់ក្បាច់ទេនៅ Telegram តាអត់តន់អស់ក្បាច់ទេតាគិតឡើង20ជុំសម្រាប់ Telegram កូនឯងដឹងទេតាប្រមូល 1500 នាក់ចូលក្នុង Telegram group ហើយតាប្រើតម្រាមដៃទេបោសកូនឯងចោលទៅអស់ប៉ុន្តែអត់តន់អស់ក្បាច់ទេតានៅមាន 20 reservation ប៉ុន្តែតាធ្វើការយ៉ាប់តាមិនតែឆ្លោះឲ្យមួយកូនឯងណាណាអូខេឥឡូវប៉ុណ្ណឹងបានណាណាកូនណាសុខសប្បាយ ទិវាថ្ងៃសុខសូមឲ្យកូនកូនសុខសบายកូនជួងឆ្លាតឡើងណាកូនខំរៀនខំរកខំសន្សំណាអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយអំពីពុទ្ធសាសនាខ្មែរអំពីវត្តខ្មែរភាកក្រោយបើខ្ញុំមានពេលខ្ញុំនិយាយអំពីភូមិខ្មែរណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជម្រាបលាសូមអរគុណចំពោះការចូលរួមលោកអ្នកប្រុសស្រីទាំងអស់ហើយសូមឲ្យបានសេចក្តីសុខសេចក្តីសប្បាយ ជាពិសេសកូនជួងកុំឲ្យអស់លុយចូលហັບពូឆានពេកអើយឲ្យតែអញចាញ់បោកតែចាញ់តែបោកគេហើយមកអួតតែខ្លួនឆ្លាតអត់ទេអូនណាអញយ៉ាប់ដល់ហ្នឹង